Okay, live cang. Hello, The Grace Ministry min in nan kut kan in tlaih hna. Tuzan zong bia van i ruat ṭhan hna usih law. Tuzan hi special guest kan ngei i cucu tampi tuzan kan program cu thazaang tampi nan ngah lai tiah kan ruah. E tu zong he kan van live ṭhan i zeisi hmanh ah atu hnu minute 5 6 ahcun kan van ot lai i zaangfahnak tein share le like in khan thazaang van kan pe ulaw mi tampi nih tuzan i Pathian bia kan i ruah dingmi thazaang an ngah khawhnak ding caah khan share rak kan tuahpiak ve ulaw timi kha Bawi Khrih min in van sawm kan duh hna. E atu kan van share lio ah khan hla tu kan ngai tan hna lai i. Yes. Okay, hla kan van ngai chung hna la maw? Ah, ka live lo nak sau i hla ngeih tuah dan cu ka thiam ti lo. Na thiam ning in von ṭhut ko. Okay. Okay, lang ma. Alang alang. Okay. Nifatin a ka umpi, nifatin a ka huhphenh. Nifatin ka tonmi kip ah teinak na ka pek. Ngaihchiat caan ah a ka hnemtu, dirlio caan ah ka thazaang. Zeitik caan paoh ah ka nunnak lamtluan tu Bawi. Bawipa nang he umṭi a nuam, zeitik hmanh kan kaltak lai lo. Leimi nih ka sui hna seh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaihchan lai. Maw Bawipa kan dong tiang ni. Ti le le thlichia hrang hmanh seh ka ṭih lo. Teitu Ka Bawipa na um. Ngaihchiat caan ah a ka hnemtu, derlio caan ah ka thazaang. Zeitik caan paoh ah ka nunnak lamtluan ter tu Bawi. Bawipa nang he umṭi a nuam, zeitik hmanh kan kaltak lai lo. Leimi nih kan soi len hna seh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa, fek tein kan tlaihchan lai. Maw Bawipa ka nun dong tiang i Ti le le thlichia hrang hmanh seh ka ṭih lo. Teitu ka Bawipa na um. Zeitluk in sual ko hmanh ning law Nem ten na ka ka thangṭhat lai. Cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaihchan lai. Maw Bawipa ka nun dong tiang i Tilet le thlichia hrang hmanh si ka ṭih lo teitu ka Bawipa na um. Eh, tukha Cungnung Bik timi hla 2010 sizung ah rian ka rak ṭuan lio ah ka rak ṭialmi hla si i ka rak ṭial hnawhchan zong cu zeidang si loin Bawipa ka phu ka tawk loin keimah ka thiam, ka fim, ka ṭhawn, dawt awk tlak ka si ruang si loin nangmah nih na ka dawt i ka lam na tluanter, teinak na ka pek ruangah kai lawm timi hla te ka rak ṭialmi a si i mah kha music video kan rak chuah bal lo. E atu Sailo ah he atu he kan inn ah a tlun lio a si tikah khan caan ṭha van la usih law official music video van chuah hna usih timi kha kan i ti i naite khan kan van chuah i zei si hmanh ah ka YouTube channel te zong khan subscribe rak kan tuah u law kan bia chung kan van luh hlan ah ka tawi tein tuni khua ka ruahmi te ka van in chimh ta hna lai. Atu Mizo kan unau pawl Laimi nih kan tluk lonak pakhat cu a tha an i pe ngai. Tha an i pe taktak. Atu YouTube te pawl i zei kan ti lai subscribe hei ti maw like piak comment piak ah khin tha an i pe ngai. Atu nai hla zong khan ni zan ti lawng kan chuah nain minung thongkhat leng nih like an rak tuah cang. Ah hla chuahtu pawl zong kan tha tho ngai mah kan tuah ah khin E zei si hmanh ah Laimi zong he kan pseudo pawl he zei kan ti lai YouTube tel in hin tha pe khawh i zuam hna usih law subscribe le like le comment tel in tha zong he van chuah hna usih timi kha kan bia Pathian bia kan van luh hlan tiah khan thazaang van pek kan duh hna mi cu a si. E a si ahcun tuzan cu special guest kan ngei. Tunai ka hla i a sullam zong kha Tilet le thlichia lak zongah Bawipa nangmah nih na ka umpi ko timi hla kha a sullam a si i tuzan zongah zumtu kan nunnak ah thlichia le tilet karlak i kan um zongah hin Pathian nih hin intuar khawhnak thinlung a kan pek zia hi tette khannak in thazaang kan van chuah kan van ngei ṭi hna lai i thazaang peknak kan ngei hna lai. Tette khannak kan ngei hna lai. Pathian bia kan i ruah hna lai. Cucaah cun a hlei in tuzan cu tampi tel khawh i zuam u law thazaang tam tuk nan ngah lai timi zong kha van chim ka duhmi cu a si. E atu hi ka hin live hi ai tel khomi keimah Sailo ka hin siapa te le sia Levi an si i anih cu The Grace Ministry ah punghman ai telmi an si tikah nan hei theihmi an si lai. E sihmanhsehlaw tuzan i kan special guest hi Germany lei in Mercy kan ti i e Mercy hi Germany ah khuasami a si. E anih a life kong he amah nih tam deuh a van chim lai nain Pathian bia in na thawngṭha chim hi YouTube ah ka rak ngaih tikah zeisi hmanh ah siasa lo chawnh kan duh ko ka ti ka hawipa kha na number ka hal i ka rak in chawnh i a ruang cu ka live kong he tette khan ka duh a ti i i cu Mercy nih a nunnak kong tette ka sin a khan tikah khan thazaang ka ngah kho taktak. Ke thazaang ka ngah ning hi amak in amak e cucu a ka nau keimah lawng hi hi theih cu a paam tuk. Cucaah cun kannih hi The Grace Ministry kan tuah i cu ahcun thlakhat ah voikhat voihnih biaruahnak kan ngeih i cu biaruahnak cun na kan telpi lai tiin ka van sawm i i cucu ka hin Mercy zong nih kan special guest a simi Mercy nih a kan telpi tikah kan i lawm tuk. Tuzan ah amah hmurka aw an deuh kan van ngai hna lai. A nunnak i a tonmi tete Pathian nih khuaruahhar in a kilvennak a umpinak tete kha amah nih tampi chim khawh kan zuam lai i le cu a chim dih in kanmah lei zong in biahalnak maw Pathian bia in thazaang peknak tete zong kha chapchihnak kan van ngei lai timi te kha van chim ka duhmi cu a si. I zaangfahnak tein mi tampi nih Pathian bia hi an ngaih khawh ve nak ding caah tuzan tette khan an ngaih khawh ve nak ding caah share in rak kan bawm u law cu lawng si loin zaangfahnak tein comment ah khan khoika khua le khoika ram in dah nan rak zoh timi kha van ṭial cio u law mah kha kan thazaang ngaingai a si i khoika ram nih dah an kan zoh bik timi zong kha theih kan duh caah khan nan kan zohnak hmun le hma te kha comment ah khan rak ṭial ding in Bawi Khrih min ka van in sawm hna. A si ahcun biaruahnak kan van ngeih hlan te ah kan siapa te nih a hramthok thlacamnak rak kan ngeih piak seh law cu dih in cun Pathian bia chung le te khan kan van lut ṭi ko hna lai. Siseh, thla kan rak cam hna le mu. Lianngan bik ka Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Tuzaan ah kannih unau rual hna nih hin Bawipa na kan umpinak le na ṭhatnak tette chim ṭhan khawhnak thluachuah na kan pek caah kaa lawm. Hi vawlei cungah hin Bawipa na kan umternak a ruang le ka Pathian nung na kan umpinak zei bantuk harnak ton hmanh sehlaw zei bantuk thluachuah kan co zongah hin Bawipa nangmah na kan tinhpiak ning tein kan kal hlan zungzal awk a sinak kong tati khan kan i timh. Cun Bawipa na fanu Mercy Sui Cung zong in na langhtermi na kutcak ṭhawnnak zong Bawipa theih dingah Bawipa tuzaan ah mipi thinlung tam tak a theihmi vialte an thinlung chungah thluachuah na run pek law thazaang thar a cangter law nangmah he naihniamtertu na sunparnak ah cangter ko sawh tiah zaangfah kan nawl. Nangmah thawng hi bantukin online media hman khawhnak thluachuah kan hmuh caah kaa lawm. Bawipa thawngṭha ngaitu a kan telpitu an dihlak cungah na dawtnak thar in theih khawhnak hnga nangmah lam hruai ko sawh tiah zaangfah nawl in lawmnak bia chim cawk lon khamtu Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Thank you Siapa te. Malaysia in, Australia in, Hakha in, New Zealand in. Nan kan telpi, nan ṭialmi kan hmu te kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah. Yes. Ya tu kan special guest hi Mercy a si. Ani hi Germany in a kan telpi. I atu hi Germany hi zing pathum dengmang a si tikah atu mitku chim lo bakin a kan telpi mi a si caah khan a ngaitu hna zong kha hramthok in a dongh tiang nan rak ngai nak lai Bawi Khrih min kan van in sawm hna i ese cun kannih cu kan bia a sau sual lai kan bia kha van tawi ko seh law ka hin Mercy kha amah pumpak introduction van i tuah seh law Mercy na min siseh Laitlang lei na khua siseh na umnak le theih herh na timi tete kha van chim law cu dih in cun zei kan ti lai na life i maw testimony te kha zaangfahnak tein na van kan hrawmh ve ding in Bawi Khrih min in ka van in sawm. Ka hin Mercy nangmah sinah caan cu kan van in pek ko. Si, keimah ka min cu Mercy ka si i atu ka tonmi ka zawtnak kong le ka tonmi te kha tawifian in chim khawh ka rak i zuam ve lai i hmasa bik cu atu ka zawtnak ka tonmi hi nikum March thla nihnih ah khan a cangmi a si i A cangmi cu caangbuai kha caangbuai phi ding kha ka si. Mah ni kha caangbuai phi ding ah khan ka si i caangbuai phi ah khan ka kal. Kei hi zeidah si ti cu caangbuai phi lai ka kal poah ah khan ka nu nih thla a ka cam tak piak peng. Ka nu nih hi ka nu sinah khin ka kal lai ka nu thla rak ka cam piak ta ka ti i thlacam loin khin caangbuai phi khan ah khin ka kal bal lo. Caangbuai khan phinak khan ah khan ka kal. Ka kal i caangbuai phi ka phi dih ah khan ka catlap pawl kha caangbuai ka phimi ka catlap pawl kha sayapa ka pek dih ah khan ka ṭhutnak in khan ka tlu. Ka tlu i ka tlumi cu a ruang cu zeidah a si ti cu lu thahri kha a puak. Lu thahri a puak i a zawtnak min cu aneurysma an ti i German nih cun. Mah lu thahri a puakmi kha Lu thahri a puak te khan ka ra tlu. Ka ra tlu ti khan mahka sayamah le te nih khan sibawi le te khan an au colh i sizung ah khan a kan kalpi colh i sizung in khan sizung in khan operation kha a kan tuah colh. An zoh i zeidah a si tiah khan an zoh ti khan CT scan an tuah ti khan ka lu chungah khan thi pawl kha a rak um ti kha a hmuh tikah a hmuh tikah khan lu ah thi tam tuk cang. Operation kan tuah colh kho an ti. Operation kha an a kan tuah. Operation a kan tuah i operation a kan tuah colh colh i mah ah khan operation hi oi hnih a kan ka lungfim lo lio kha oi hnih a kan tuah a kan tuah a oi khan ah kha mah a thi pawl kha an ṭawl i atu a puakmi thahri kha an phih. An phih i a ui hnih nak kha cu an phih tikah a phing tuk rih an ti. na na lu na na thahri kha a phing tuk rih i na luru kha kan lak hau an ti i atu ka orhlei kam i luru hi an ra lak. An ra lak tikah khan mah kha ka operation a pahnihnak kha a si i mah khan coma kha zan hnih hrawng kha ka rak um. Coma ka um dih in khan atu exercise sizung timi ah khan a kan ṭhial a kan ṭhial i mah sizung ah khin atu a zengmi pawl kha an umter an umter i kei kha ka le ka orhlei thahri kha a puak ti khan ka kehlei kha a zeng dih. Ka kehlei kha a zeng dih i mah a zengmi pawl an chiahmi sizung ah khan kan chiah i lecing khan tu kha ka kha a kan tuahpi lengmang. Mah mah sizung ah khan thla sarih chung kha ka rak um i si dusa dusa deuh zong i mah ka ton mah chung ka tonmi Bawipa zeitindah Bawipa nih a ka cawnpiakmi pawl timi zong kha chim ka rak zuam ve lai i mah tikah a tawinak in khan ka konglam kha ka rak chim chungmi si lai. Ah, yeah, merci. Ah, kan i lawm. Ah, mah zawtnak na van ton in ah hleng keimah sin i tette na khanmi te kha tam deuh in van kan chim rih ko law. Hi na tonmi nih hin zeitindah Pathian he an naihter deuh? Cucun atu zong hi zei dirhmun dah na dir, na dam thlu maw? Ah, hmai, ah, hi bantuk zawtnak hi zeitluk in dah ṭih a nung? Cucun kha na thahri a van puah lio ah khan zei bantuk khi lungrawhnak dah na rak ton? Kha pawl hna kha detail deuh in zaangfahnak tein nangmah nih rem chin van kan chim law. Cu dih in cun Pathian lei in khan mu zeitindah thazaang na ngah ti kha donghnak lei khan van kan chimpiak law. In na duh si ahcun Kawl holh zong kha ca ca cun van telh ko. Keimah nih kan leh piak te lai. Um, si. Hmasa bik cu ka caah khan ka lung kha a ra fim rih lo, ka lung a fim rih lo, fim a fim lo i ka lung a fim hi a hnu ngai. Coma zong khan zarhhnih hrawng kha ka ra um. Ka ra um i mah vialte ka tonmi kha ka, ka thei lo, ka thei lo, ka ka thang ah khan zeidah ka ton timi khi ka thei rih lo. Ka thei rih lo zeidah a cang te cun ka u nih khan a ka chim ṭhan dihmi lawng ti kha si. Keimah nih cun ka thei ti lo. A kan timi cu na ka thawk ah hin ka holh kho lo an ti. Na holh na holh kho bak lo an ti. Na holh zong na holh kho lo a kan ti ti khan holh kha a kan cawnpi. Holh kha a kan cawnpi i bantuk khan dusa dusa tein khan ka lungfim kha aa thawk. Ka lungfim aa thawk ah khan a ka kehlei a zeng timi kha ka lung a fim ah khan ka ngaih kha a chia tuk. Ka ngaihchia i Bawipa sinah ka hal ko, Bawipa ya matung cu ka ton timi maw biahalnak ka rak ngei. Bawipa ya matung cu ka ton timi biahalnak hi ka hal zungzalmi si mah thla sarih sizung kum chungah hin. Natin Bawipa nih khi nikhat hnu nikhat fim khi a ka theihnak khi a ka pek chin lengmang khi lungṭhawnnak siseh atu a ka pek lengmang. Atu ka tonmi hi Job nunnak zong in khan ka pa zong nih khan a Job nunnak kong kha a ka chim len. Ane ka Job ah ya Job nunnak kha ka ruat ṭhan ti khan Bawipa ka timi cu e ka lungfim e bia ka halmi cu Bawipa ya ka kehlei hi a zeng ka ti. Ka kehlei hi a zeng ka ti. Ka hman zong ka hman kho lo ka ti. A caw zong ka caw kho lo ka ti lio ah khan ka thinlung ah bia pakhat a ra mi cu zeidah si ti cun na orhlei kam pen na caw kho hi a ka ti. Ka orhlei kam khi ka caw kho. Bia a ra ṭhan cu nangmah le nangmah naa thei lo na lungfim lo lio ah hin Bawmtu na kehlei zeihmanh a tuah kho lo matung na orhlei nih bawmtu kan pek matung in he nangmah le nangmah naa thei lo lio ah hin na caah thlacam piaktu a tampi kan chiah ti kan chiah piak ka ti. Mah nih khan ka lung a ka tong kho tuk. Ah ya thlacam piaktu pek ka ngei hi timi kha ka theih mah thawng khan ka theih i ane ka nu le ka pa nih khan a kan a kan kan i chawn ah khan a kan chim ṭhanmi cu Khrihfabu siseh ramkip ah kan chungkhat pawl hna an theimi kip nih khan thla a rak kan campiak timi kha ka theih ṭhan. Hihi ka tonmi hi mah chung in zeidah nun ka cung lai timi kha ka ruat ṭhan. Bawipa mah chung hin zeidah nun ka cung khawh timi kha bia ka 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 hal i Bawipa mi hi zeidah na ka cawnpiaktu timi tu in lawng kha kaa hal cang. Zeidah zeiruang ka ton timi bia i halnak in a sullam A sullam ngei deuhmi tu Bawipa zeidah na ka cawnpiak duh timi kha ka hal tikah Bawipa nih Bawipa nih a ka a ka chim hrimhrim ko lai. Zeidah cawnpiak a ka duh timi kha tu sa tu tu sa tete in kha sizung ka um chung kha tampi kha khi a ka cawnpiak ka ti lama. A ka cawnpiak i a ka cawnpiakmi chung te i pakhat te tete khan ka duhmi te cu khan khat ah khi minung pahnih khi a kan chia peng i kei hi a tam u cu tar pawl deuh khi a kan chia ti lengmang i tar tar pawl he khin ka um ti natein a donghnak lei hrawng ah cun keimah nak ngakchia deuhmi nu te he khan kan um ti. Kum 16 hrawng a si i mahka mah lio ah khan Bawipa ya santlainak ka ngei ti ṭung law zeidah san ka tlai ti maw? Mah vawleicung ka um ah hin zeidah san ka tlai timi bia khi kaa hal. Ka hal lio ah zeidah ka ton tiah cun mah mah nu te mah ngakchia nu te kha anih kha zeidah a zawtnak a si tiah cun anih kha a lu ah khan a ceh kha a rak um. A lu a ceh a ummi si a kut khi a cawl kho natein khi khi kan tonghmi khi a thei kho lo a feel kho lo. A feel kho lo tikah khan makha bia kan i ruah kan i ruah i makha nang ta na zawn ah zei si tina kan i ruah tina khan kei cu ka kut zong ka cawl kho lo te kan tonghmi khi na thei kho ma ka ti i on na ka tonghmi cu ka thei kho ko ka ti. Ane nang ta kan tonghmi hi na thei ma ka ti khan ka thei lo kei cu ka ti. Na tin na kut a cawl kho cu nang cu ka ti. Aw si kei cu ka kut cawl kho na ti ka kut a tla zong ka thei lo i hi a pawi ngai. E ka kha bia pakhat e ka timi cu a i thleng kan duh tuk ning cu a ka ti kan zawn ah hi i thleng u si ti bak ka duh a ti. Mah i ka lung a fim cawlhmi cu zeidah si tiah cun ya ka chambau tu san ka tlai ti lo hi ta tiah kaa ruat lio ah midang midang hmanh nih ka sining a duh a duhmi ti pa ro um hi timi ti kha mah nih khin ka khi thazaang a ka pek ṭhan ka ti lama. Keimah nain a zuar deuhmi a chambau deuhmi a tam tuk pe a rak um rih ko hi ta timi ti kha a ka theiter. Mah an chambau bu keimah nih ka tlinghmi ti pakhat te pe a rak um rih ko hi timi te maw? Ka caw kho lo zongah a kan tonghmi te hna pawl cu ka thei kho rih ko hi ta. Lona bia bia chim ding si cu timi te kha ka a ra i lona bia chim kha kaa thawk. Lona bia chim ah hin pastor atu kan pastor nih thla a ka campiak peng i lona bia chim hi philh ah a ka ti peng. Ya te cu na hmasa bik hi nang cu na holh kho lo kan ti. Holh kho lo holh kho lo na si na si atu cu na holh kho cang ta kha a ka ti. Lona bia chim ding tam tu na ngei a ka ti. Lona bia pakhat nu pakhat kha chim ding kha ka theih ane ka chim ko ka chim lio ah khan Ka chungah lawmhnak a um ma tiah khan kaa hal ṭhan tik khan ka chungah lawmhnak bia cu ka chim ko nain ka chungah khan lawmhnak bia pakhat hmanh a ra um lo. Kaa lawm taktak lo ka ti lama. Lawmhnak taktak ka ra ngei lo, ka ra ngei lo i ka ra ngei lo i Bawipa sinah khan ka, ka thla, thla kha ka cam ṭhan cu. Bawipa seh lawmhnak bia ka chimnak ti lawmhnak taktak hi ka nun chungah um lo. Nangmah sin a rami lawmhnak taktak ngei ka duh timi te kha thla kha ka cam. Tikhin Bawipa nih atu na tawnmi zawnnak hi thluachuah a ngan tuk timi kha a ka theihtermi kha kaa lawm khun tuknak kha ai cang. A cheu nih cun an hal ko lai, matu a tongmi cu zeidah thluachuah cu a si hnga timi zong an hal ko lai. Natin atu upama ka pe ahcun Job atu Job zong Job zong harnak a ton cu mu harnak a tonmi cu Jesuh nih khunpiu a pek cu mu. Si. Jesuh nih khunpiu a pek hnu lawngah Satan nih khan Job a nunnak kha rian a ṭuan khawh. Si. Matung khan nang zong Bawipa nih khunpiu na nun kha khunpiu a pek aan zumh zumtlang na si zong khunpiu aan pekmi na si hi timi kha ka chungah kha ka nu ah kha a ra ṭhan i ah thluachuah tuk ka si timi kha a ka theihter ṭhan. Amen. Ya Bawipa zumhmi si cu zeihmanh nih peh thleng khawh si ṭung lo timi kha a ka fianter ṭhan. Ya ticun Ahohmanh cu matung cu an tong lo cu mu. A tongmi cu atu ka zawtnak a tongmi hi mi tlawmte an si. A tam u cu upa upa pipi nih an ton deuhmi pawl an si i. Keimah mino nih ka tawnmi khi an khuaruahhar tuk. E na zawtnak zeidah si a kan ti i ka chim hna khi an khuaruahhar tuk ka nung ringmi khi. Na zawtnak hi ṭih a nung tukmi si na thi kho timi hi na thei ma ka ti. Thihnak in a tho ṭhanmi tluk na si timi kha a kan ti ti khi. Wow. Oh, wow, Bawipa na ka dawt ning hi khi ka hmurka nih a chim kho lo timi lawng ti kha a ra ko. Yes. Ya tu cun Bawipa nih a ka zumh i mah zawnnak zong hi a ka tontermi si i. Mi cu Bawipa zumhmi si cu thluachuah tuk pei si cu timi harnak kan tonmi hi Bawipa nih khunpiu a pek lawng ah pek kan tong kho timi khi kaa fiang tuk cang tik khi. Khi mah in khan lawmhnak hi a ka khahter ṭhan i. Yes. Harnak cu ka ton na ton ma ti cu ka ton ta. Oi sarih operation ba kan tuah i E operation kan tuahnak khi aa khat peng mutung khi si peng i an ahnak peng kha oi sarih pa an ah cang. E atu a ra lai ding mi hmaithla hin a oi riannak kha luru kha kan sen than lai i a oi riannak operation ngei ding ka si. Cu atu hi na bel lakah na luru kha an lak piak cang te. Kan a oi hni na operation ah khan ka luru a kan lak piak i ka luru kha hman aw a ṭha ti lo ti khan plastic tu kha a kan chiah piak. Oh, okay. Ka lawm. Atu ta na zeng ti ma Mercy? Si ka zeng li ko ka kut ka ke cu. Na ke lei kha ma? Ka ke le ka kut tu he a zuar deuh ka kut tu he cu zeimah a co kho lo ka ke tu cu fung in khin cu ko pa ti khi ka kal kho pa rih. Hei in hal usih law atu cu mino te na si rih ko lo maw? Kum zeizat dah na si chim awk ṭhat ahcun? Kum 25 lang si rih. Yeah. Cun nungak lai bak ti ko si ti. Kum 24 ka si ah khan a cangmi thil kha si. Sianginn Yes. sianginn te na kai kho ma? Oh, sianginn ka kai i mah ni kha cabuai ka phi ni si cu mu. Ka tlu ni kha. Mah i ka khuaruahhar tukmi ka nu ka nun khi a thi khomi in ka nungmi ka khuaruahhar deuhmi cu mah cabuai ka phimi kha ka aungmi kha ka khuaruahhar cangmi si. Ah, na ong the. Oh, ka aung. Wow. Ah, si hrim, si hrim. Asiah cun kha na van zawt e maw? Tahchunhnak ah surgery hna na lu ruh hna an van lak tikah khan kha lio ah khan zeitluk tiang in dah khi lungrawhnak depression ti ko sih. Zeitluk in dah na rak ngeih timi te kha van kan chim ta rih law. Le cu ti cun zeitindah Pathian nih an hnemhnak kha cu na van chim cang ko na khan midang ca zong khan mu harnak a tonmi hna kha zeitindah Bawipa sin in intuar khawhnak lawmhnak taktak an timi cu ka bia tlawmpal te van sau selaw Mercy atu na tette khan bak in lawmhnak nun timi khi nangmah na tette khan bak in khin kei cu ka teh khawh. Hi lawmhnak nun timi cu vawlei ah hawi tluk in thluachuahnak hmu ko hlah hmanh usih law thluachuah petu kan i ngeih i kan i diriam khawhmi te khi a sunglawi bikmi si. Thluachuah rel zia na thiam ning cu ka orhlei ka kehlei zeng ko hmanh seh ka orhlei hmanh ka hman khawh rih ti hna na van ti khawhmi kha a mak tuk tikah khan a zaangfahnak tein kha na ton ka te ahcun kha dirhmun kha na hei si rih lai lo caah khan zeitluk tiang in dah depression khi na rak ngah i tahchunhnak ah mah le mah i thah duhnak lungthin tiang hna khi na rak ngei maw timi zong kha van kan chim chih te law. Ah, si. Depression taktak hi cu ka rak ngei lo Bawipa zaangfahnak in khan. Natein khin ka lung khi a dong ngai. Ka lung a dong ngai ti khin. Ya te cu oi tam tuk te operation tuah timi hi minung pakhat keimah caah hin a fawi lo. Kei hi thim hi ka ṭih ngaimi ka si i si a si chunh te hna khi ka ṭih ngai i atu tiang khi si ko. Si a kan chuah operation lai i ka thahri i an suah ah khin thahri khi ka thahri khi a fa tuk i a hmuh khawh fawi lo i ka ti peng hna mi cu kha an suah lai poah ka timi cu kha kei cu ṭhim ka ṭih ṭhi hua hi ka ṭih tukmi si at hi ka ṭih tukmi si i ka au te le hi maw lau te hlah u ka ti hna i alo alo te a kan sawh tuk cang a kan tuah tuk cang khi an theih tuk cang khi ka au mi khi an caah khi an khi an khuaruahhar ti lo khi an theih tuk cang ka sibawi le ti zong khi an kan theih tuk cang. Yeah. Si. Khi depression a ngahmi pawl thazaang pek ka duhmi te ka hei cu zeidah si ti cu khi lungdong khi cu lungdong cu a fawi ngai ko. Thil kan tonmi in lungdong timi hi a fawi natein khan nan lung nan lungdong ahcun a ṭha bik cemmi cu nan pawngkam, nan hawile maw, nan hawile maw silole nan pastor silole nu le pa kha biaruah le thla thla rak ka campiak timi te kha chim chim ah hin a a mi hi a biapi tuk timi te khi chim ka duh. Ka pa atu atu bantuk in khi ka lungdong tuk caan ah khin kei cu ka pastor khi ka chawnh phone khi ka chawnh ka chawnh i ka pastor zong nih a ka timi cu mah si zan zong siseh zeitik caan paoh na ka chawnh khawh a ka ti i a ka khi ka chawnh ko ka a pastor khi ka lungdong pah i ka ngaihchia pah ka lungṭha pah lo a nuam pah lo i zaangfah le thla na ka campiak kho lo ma timi khi ka hal peng i thla a ka campiak i tha a ka pekmi nih khin thazaang khi ka ngah ṭhan lengmang ka ti lengmang a thar in khan. I pakhat te ummi cu atu ka lu lei khi lu lei sibawi cu si lo lu lei saya saya khi a um i ka ka thluak khi ṭha te a cawcang ṭhat khawhnak ding ah khin a tuahtu khi si ko cu. Mah kha a rai a ka timi cu mah si khi tha duhnak lungthin te hna khi a ra tawn ma te hna khi a ka hal. Matung ah ka timi cu ziah ziah matung cu a ra hnga ka ti. Mah tluk i thi ding ka si ko nain ka nung rimi cungah pei kaa lawm ko cu. Matung cu keimah le keimah cu zeiruang dah tha ka duhnak cu ka ngei hnga ti tu amah tu kha bia tu kha ka chik ka hal ṭhan. Bawipa zaangfah le thlacam piaktu a tampi ka ngei ti khi khi lungdong taktak timi te khi cu ka ngei lo na. Ka lung a dong tuk caan te pakhat te a ummi te cu. A awi khan ah le awi hin ah operation ah hin ka lungfim lo lio a si te khin ka thei lo. A awi thumnak operation kha cu ka lung a fim cang i mah khan ka luruh kha an sanh lio kha si an san ding si. Mah luruh san operation a dih a dih bak ah a dih a dih i kaa hlau ah khan mesi a aa phia i kaa hlau ah khan Ka lu a fah ning hi vawlei cungah mah tluk fahnak hi a um ti lai lo ti tluk in khin ka khansa. A fah tuk nak khan sibawi sibawi le te zong kha ka chim hna. A fak tuk ka celh lo, ka thi ko le a fah tuk nak ka thi men le ka ti khan ka ti hna. E zaangfahnak tein a fah lo nak si rak ka pe u ka ti. Aw fah lo nak si kan i rawn ko ka ti. A fak rih ma kan ti. Fah lo nak si zong kan rawn ko pua ka lu a fak tuk ka celh lo e. Mah lio ahcun ya thi lulu law a ṭha ko hi ta timi ruahnak ti kha ka rak ngei. Ka rak ngei i matung khi ka lungthin ah bia a la tham cu ya fawi a fawi te mi lam cu naa thim ne ma timi kha a ra ra ko. Harnak tuahtu lo i Jesuh thlacamnak te kha a ra i Jesuh nih hi hra hi rak ka ṭhialpiak law timi te kha a ra cammi te kha. Si hi hra hi ka ṭhial piak ko, siseh law nangmah duh bang si ko seh, tiah. Aw si, mah te kha. Mi kha. Aw, mah te siseh, piang ka lu chung a ra lam cu lambi cu hopaoh nih kalmi lam si i Lam kau cu mi kip nih an kal i lambi cu mi tlawmte lawng nih an kalmi si. Zei lam dah naa thim lai timi kha keimah le keimah biahalnak kha kaa ngei ṭhan. Kaa ngei ṭhan tikah ah Bawipa nih a ka duhpiakmi, a ka timhpiakmi hi a um hrimhrim ko i ka in khawh lo tiang in cu a ka tuarter lai lo timi kha kaa fiang ve. Bawipa nih ka in khawh ko la ka ti ruangah a ka tuartermi si ko i Bawipa nih fa lonak zong a ka pek khawh timi kha kaa fiang. I thla ka cam ṭan khan ka fahnak kha dusa dusa tein kha a dam ṭhan i. Si. Mah i pakhat te chim ka duhmi cu atu awithumnak operation operation a dih i a thaizing ah khin operation kan tuahmi sibawi le te nih khan zoh zoh si ko cu. Zoh si i mah khan ka ka operation a ka tuahmi sibawi pa hi ka hmu bal lo. Ka hmu ba i mah awithumnak operation ka tuah khan ka hmu hmasa bik si. Ka hmuh hmasa bik i a ka zoh i mah si nizaan operation kan tuah cu a tlamtling tuk. Khuaruahhar bak si a tlamtling tuk ning cu Bawipa hna zong zeihmanh a um lo. Khi a tluang dih te a tluang a tluang lulu khi si ti. Hallelujah hallelujah tu o thum bak a au. A ka lawm kho tuk. Aw ka sibawi hmanh pe Bawipa a thangṭhat mi ka hmuh mi kha ka lawm tuk. Amen. Si. Mah i pakhat te ka fiang tukmi cu harnak kan ton hlan hi Bawipa nih zeizong vialte hi khua a rak khan cia dih ko. Khi a kan chiahpiak dih ko sibawi le te tiang maw pawngkam tiang minung zong zeipaoh khi a kan chiahpiak dih. Ti. Kanmah nih kanmah kan rian tete cu Bawipa nih a kan fialmi Bawipa nih Bawipa nih a kan fialmi Bawipa nih a kan chim a kan cawnpiakmi tu kha kan i fiang cio ma timi te kha mah te kha thei lo thei lo thei lo mi a si ding tu kha kei kha ka phang bik kha si i thla cam ka ca tawnmi cu Bawipa nih a ka cawnpiak duhmi thei thei lo i hei dam hei dam zong khi ka duh lemmi khi si lem lo. Zeidah a sual lo um hnga ka, ka dam lomi a sual lo pe a ngei ti ṭung lai lo timi maw? Wow. Yes, yes. Mercy na tete khan mi a ṭha taktak vawlei lei in cun taksa lei in cun dam lo si hmanh law thlarau lei in na damnak kan hmuh tikah khin kan hngar taktak bikmi nun cu thluachuah nun kan ti taktak mi cu atu tette na van khan mi hi a si ko e. Lawmh um taktak. Hika hin siapa te zong nih chap van na duhmi siseh, mipi lei thazaang pek duhnak maw kan Mercy biahal na duhmi zong siseh, siapa te kha pe law zeimawzat bia van kan chim ve ta law. Cucun mipi lei zong khan thazaang nan ngahnak tete zong kha van ṭial u law. Right, right. Tu na chim lengmang bantuk siasai lo chim bantuk in ngeihmi le sining ah lungsi hnangam tein um khawhmi Bawipa thangṭhat khawhmi nun tluk in hngar ummi hi a um bak ti lo. Thluachuah vialte lak i thluachuah ngan bik a si. Cu nun cu Khrihfa tampi nun ah hmuh ding a har taktak a si. Vawlei minung nih an tah tawnmi cu kan dam ahcun thluachuah kan co tiah an ruah. Kan rian a tlamtling, kan lahkhah a ṭha, tangka tampi kan hmuh ahcun thluachuah kan hmuh tiah an chimh hna i nain harnak kan ton caan i Bawipa he kan i naih chinchin khawhmi hi thluachuah a si tiah an chimhmi hi a tlawm tuk rih a va um ko lai nain kanmah Laimi chungah cun a tlawm tak. Cu lakah ka nau Mercy nangmah hi pakhat na si ve. Vei keimah pumpak hrimhrim zong nih upat kan pek. Cun zohchunh tlakmi tete ṭha pakhat bak na si ko hi. Hi tluk dirhmun na si ko nain pakhatnak bik thlarau lei ah thlarau na thlarau chungah Bawipa nih damnak an pek. Macun na lungthin zong a dam timi ai fiang. Na taksa lehlam tu cu atu na chim cu a bantukin si ko hmanh sehlaw vei Laimi tampi nih hi bantuk thil a nganpi cu chim rih hlah mu. Thil fate zawtnak le harnak kan ton hmanh ah kan lung hi a zaw cawk. Kan sining, kan tonmi harnak le kan tonmi buainak le kan tonmi sifahnak nak hmanh in khan kan lungthin ah hin harnak hi a zor chinchin, a zual khun. Atu chan phei cu atu chan Laimi ka zoh ah hin zakhat ah 90 hi cu an si pah ngawt dih cang rua in ka theih. Tonmi leng in khan a zual khun in an lung a zaw deuh. Mi lawngte very sensitive lawngte atu chan hi kan si dih cang ka theih. A lung a ṭhawng ngaimi kan tlawm tuk cang. Cu lio lakah hin kanmah Laimi chungah hi bantuk lung a ṭhawng ngai rihmi le harnak chungin Bawipa a thangṭhat khawh rihmi kan von in hmuh caah hin Bawipa a kai lawm chinchin. Pakhat te hal ka von duhmi cu kei cu chunglei lungthin lei deuh khi a si maw. So atu hi um, na lungthin a von dam timi ka von hmuh khawh i na taksa cu a dam rih a dam thlu rih lo operation tuah ding zong a tang rih. Operation hi voi sarih na tuah cang tiah na von kan chimh i ka von theih i uh, na von zawt in a voikhatnak operation in na zawtnak a hram thawk ihsin nihin ni kar ah hin atu hi kum khat dengmang te ko seh law ti kum khat le tlawmpal a van si pah cang nikum i a cang mi si caah hin mi hi kum khat chungpi ah na zawt hnu operation tuah nai thawk hnu i thla zeizat nak hrawng ah dah Bawipa dawtnak biatak tein na von theih i cun Bawipa na thangṭhat khawhmi hi a si timi kha hal ka von duh hmasa. Na halmi ka ka fiang. Okay, ka van ka van hrilhfiah ta lai. Vei uh, ton ka ahcun na zawt ka ahcun ruah lo pi in a cangmi si caah khan vei le khat pi in cun Bawipa lei ah na kal han kho lai lo. Na tati khan bantukin hi zawtnak na ngeinak thawng in khan Pathian lei ah Pathian he an naihtertu ah a cang i cun na sining ah khin Bawipa na thangṭhat khawh a cang. Na lungthin a dam, na thlarau a dam timi khi ka van tlaih khawh. Le hi bantuk in Pathian lei ah hin na zawt liu na zawt ka ihsin Pathian lei na kal hlan khawh hi na zawt hnu thla zeizatnak hrawng ah dah a zei konglam nih dah hin na lungthin na hmuh ning maw a van i thlen piak ka, ka van hal duhnak kha seh. Zei zei te na tonmi nih khan zumhnak lei in kar an hlantermi a si. Pathian lei ah maw? Thawngṭha na ngeihnak maw? Yeah. Thangṭhatnak maw, Bible na relnak maw, thlacamnak maw, zeite khi dah thazaang an petu bik si ti kha siapa te nih a van chim duhmi si zeitik caan ah khan. Matung cu zeitik caan timi cu a chim awk khi ka thei lem lo khi. Khi mah sizung ah hin thla sarih chung ka rak um cu mu. E mah chung COVID ka lung a rawk tuk mi te cu COVID chungah khan matung mizaw zoh kha an khunpiu lo. Mizaw zoh kha an khunpiu lo i an khunpiu mi cu ka u pakhat lawng kha an an khunpiu mi kha a ra si. Ka u pakhat lawng kha an khunpiu i ka nu kha hmuh kha ka duh cemmi kha a ra si ko. Natein ka nu he ka zaw hnu thlali hnu lawng ah hin ka nu he ka ra hmuh khawh. E zeitinah Pathian nih he matung in cun khi a chim awk khi ka thei lo thla zeizah hnu tiin khin cu. Khi Salai salai. Dusa dusa tete in khan Atu ka hua a ka thleng bik a ka thleng bik nak te pakhat te cu tete khan than le e. Yes. Ya mah ti cu zeidah si ti cu kei kha ka hna in khan rawl rak kan pek. Oh. Hna chung in rawl ra pek mi ka si i ati ka zun khi tha ting ka zun kho lo ti khin ka zun ah khin paih khi an run. Yeah. Paih khi an zun i makha Paih paih in khin ka zun khi an dup an an dup ko cu. Mah kha a ra si. Mah hin a awi khan ah hri hi a kan phuai piak cang. Mah lio hin ka lung a ra fim rih lo, ka ra thei lo. Awi khan ah hri a kan phoih phoih dih hnu ah a kan phoih dih ah khan ka ra zum kho ṭhan lo i mah kha a kan bum piak ṭhan. A kan bum piak ṭhan. Awi hnin ah khan a awi hnin ah khan ka khan a kan phoih ṭhan. A kan phoih ṭhan. Zun kha ka duh tuk nain khan ka zum kho hlei lo. A awi hnin ah zong kha a ka zum kho lo lo. Sibawi nu nih a ka timi cu ah na thluak hi ko pa ting khi rian a ṭuan kho deuh rih lo i si ko. Awi thumnak zong kan tuah ṭhan ko lai ka ti i awi thumnak tuah lai bak khi ka ṭih tuk. Ka khi ka ruahnak zong nih khi a phan kho ti lo. Mah khan zeidah si te thla ka ra cam mi te kha. Thla ka ra cam i Bawipa zun kho dam kho he ka duh tuk ka ti. Atu hi a awi thumnak si, si cang. E mah awi thumnak te ahcun dam he ka duh ko ka ti. Yeah. Dam hi ka duh ko ka ti ah khan ruah lo pipak in ka lung chungah ka thlacamnak kha ka thlengter ko. Thlacamnak ka thlengter cu tunai i Jesuh a thlacamnak ti kha a si ṭhan. Hi hrai hi rak ka hrial piak sihmanhsehlaw keimah duh bang si la seh nangmah duh bang si seh timi ti kha mah nih khan a ka thleng bik tim in khan ka ruah ko. Mah Amen. thlacamnak Amen. kha mah thla ka cam Yes. hnu ah khan ka timi cu a khi dam cu ka duh Bawipa nih dam ka duhmi cu a theih ve ko. Natein Bawipa nih zeidah Bawipa nih a ṭha bik tu khua kan ko seh tiin khan khi ka chiah. Yeah. Ka chiah i ka han zeidah si dah cu a oi thumnak kha thi kan i phawih cang lai khan tiah khan ti he ka hi di ti he ka ding kho tuk lo i a kan hnek chih ti ka ding ti ka ding i ka khan ka nu le te zong zong kha thla an la cam ve Khrihfabu in siseh a kam kip in kha thla kha a rak cam piak hna. E ka zung kha ka zung kho lo nazi pakhat pahnih si cang ka zung kho lo ka zung kho lo i Zeidah ka tuah lai ka ti ka u kha phone ka chawnh i ka u u ngakchia lio i zun khawh lo i maw timi khi rak ka ti piak rak ka ti piak ding khan ka ti. A ka tuah piak i anih zong nih matung cu nazi pakhat pahnih chung cu ka tuah kho hlei lai lo a ka ti. Thla cam cu YouTube ah khan tiva a lawngmi khi um khi ngai a ka ti. Matu kha na ngai le ka ti ane. A lo ka ti ane tiva a luangmi aw kha ka phuih. Nazi pathum pali chung kha ka phuih. Mah hnu ah khan ka bak zeihmah ka ruat ti lo lio ba khan ruah lo pin khan ka zung kho. Ka zung kho ah khan Bawipa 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 sinah lawmhnak bia ka chimmi cu Bawipa zunzung khawh te he pohman tuk khi pohman ah khin kan ruah. Yeah. Natein pohman si lo si lomi na ka theihter ṭhanmi hi kaa lawm tuk ka ti ṭhan. Oh, hallelujah. Yes, yes. Atu zong a zohmi ah midang pawl an um ko lai i zunzung khawh te khi khi ah a si awk si tiin silole khi pohman khi pohman khi ruah khi a fawi ngai ka ti lama. Thi a kal a kal ning pe si ka hau ko cu timi khi ruat ko. Natein a tam tuk mi tam tuk te a zung kho lomi an rak um tuk timi te kha Yes. chim ka duhmi cu atu ka khan a pang i a ra imi nu he a sau tuk te bak a zung kho lo ni he. Yeah. Mah tein khat lei ah chim ṭhan ka duh cu mah tluk i a zung kho lomi si lio an um lak ah a zung khomi simi thluachuah tuk si timi te zong kha khi khi thazaang khi pek ka duh ṭhan hna. Amen. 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 Yes. Yes, ka nau. Amak taktak cu cu. Si. Thluachuah relzia thiam he thlarau laksawng pakhat taktak si tiah ka ruah i le nang zong khatalei cun hi bantuk na tonmi hi Pathian thluachuahnak khi ningcang loin hman loin Pathian thluachuahmi fate zong hi lawmhzia na thiam. Mah kha Bawipa nih an cawnpiakmi nun a si tiah ka ruah i ka lawm taktak. Kei zong he kaupi pengmi cu Pathian nih harnak a kan tontermi hi zeidang si loin vawlei kan tlaihchannak zorter a kan duh. Cucun Pathian kan bochan chinchin i cucun Pathian nih a kan pekmi cungah lawmhnak nun ngeih khawhnak ding caah khin a cheu caan ah khin kan lor tuk caan ah Bawipa nih a kan lakpiak tawn timi te khi a thar in ka vei lo thazaang na van ka pek i ṭha tak mercy e ka lo ke sia cun khin na thlarau lei thazaang na der tikah khin tahchunhnak ah khin khi hei in hal ko ning lo mu tahchunhnak ah surgery hna tuah ṭhan a hau lai hei ti bantuk maw cucun tahchunhnak ah na tlamtling lonak te hna nai ruah tikah khin atu ah hin teh ruahnak chia negative lei thachiatnak khin na ngei rih maw caan caan ah khin a chuak tawn maw asilo ah dah atu hin cun khi a dihlak in a tlau dih cang ko dah thachiatnak te khin na ngeih caan um peng rih maw khi khua na van ruah deuh tikah khin na sining na van i ruah deuh tikah khin thachiat caan khin na ngei pah tawn rih maw hi tluk in Bawipa nih kar an hlanpi ko na bu ah khan atu lio zong hin thachiatnak na ngei tawn maw i kha thachiatnak na ngeih tikah khan zeitindah thazaang khi ngah ṭhan ding in khin zeiti pawl dah na tuah timi te kha van in hal ning law. Si ka tha ka tha cu a chia cang cu um ko. Um rih ko. Um rih ko i operation kong ka ruat ah khin amah surgery a kan tuah lai timi khi ka ṭih lo khi ka ṭih bikmi cu Mese a kan tuin lai ding i ṭhim ka ṭhim a kan sawhmi khi a hmur ka ta ka thahri a hmu lomi khi ka ṭih deuh. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Naitan atu naitan zeiti lio operation ah si ka thahri an hmu lo i oi sha bang an sawh. Wow. Oi sha bang an sawh i. An sawh cun. Oi sha nak ah an hmuh. Oi kua an sawh i oi le oi kua hrawng an sawh i an a timi cu a sorry bak si kei nih cu kan kawl ka kawl kho bak lo i kan matung kanmah le a ṭuanmi a sang cem pa ka va auh le te. A sang cem ani a sang cem si i a ya thu sang ngai a thiam ko lo ma ka ti. A thiam ko a ti. A thiam hau ko an ti i aw sia cun ka ti i A ra a ra ṭum i ane kha kei nih kan sawh cang le hi a ka ti i a ka sawh i a hmuh colh ko. Yeah, yeah. Atu ka thahri kawl khi amah khi operation nak in khin ka thahri kawl an i harhmi khi ka ka ṭih deuh ka ti lama. Si, si. E makha makha mah lei khe ṭih tinak in khin tahchunhnak ah na zawtnak kong le na sining na ruah tik khin na ngaihchiat caan khi um ṭhan tawn maw? Ṭih ti ti si loin khin maw na ngaihchiat ṭhan caan khi um tawn maw? E a kei cu hawi hna ka tluk lo si ti hrawnghrang ruahnak te hna khin na ngei tawn maw or mah khin na ngei lem Khi u in chim ah cu ka ang nge caan khi cu um ko. Khi ka ang nge caan khi cu um ko e. Ka zeitindah na van i hnemh ṭhan? Mihi aw mihi tete khan ka duh. Keimah tein khi ka hnem hau lo in khi Bawipa nih ka pawngkam ah khin minung khi a chiah pek peng. Amen. E ke keimah nih khin khi pipa khin cu ka tuah lo. Khi ka tuah khomi tete Bawipa tu ka thangṭhat ka ti lama. Bawipa tu ka thangṭhat i. Atu wa ka tha chia caan i ka ngai tawnmi hla te kha Siasai lo nih a ṭialmi hla te thazaang kaa lak kho pengmi hla te kha Emily nih a sami ka Bawipa na si timi kha mah mah te khi ka ngai ṭhan cu thazaang khi ka ngah ka ngah ṭhan lengmang ko thar in. Mah hla kha ve lo ka Bawipa na si timi kha mu na bia lakah kei nih tlawmpal tete te van khan ve ning law. Khuai music video kan chuah rih lo e hmailei cun chuah a rem si kan chuah te lai. Ka Bawipa na si timi hla kha Emily nih sakmi si le e khakha keimah zong khi harnak ka ton lio e ka ṭialmi te si. Cucu zeidah si ti si ahcun ka pa hi thawngṭha chim ka vak lai a ti tikah khan a rian ai phuak. E ka nu zong kha a rian kha van simpi lo le rian lo in an um i kei kha Bible siang ka kai tikah college leiba ka ngei. E 1500 pe ding ka si. 1500 pek ding ka si lio ah khan ka bank account ah 500 lawng a rak um. E a kha Bawipa hmaizarh ah hin ve lo ka tuition ka pek lo ahcun ka sianginn nih hin ve lo tuten semesters an ka dinhter lai cah hin ahohmanh leiba zong ka cawh la lo, nangmah nih ṭuanvo van lak ko. A ruang cu kei cu na ka auhmi ka si tikah nangmah nih ṭuanvo na lak hau tiin khan Pathian sinah khan thla ka cam i e a tawinak in zan khuadei thlacamnak in Pathian nih ka thlacam a ka lehnak cu kha Bible siang ka kainak khua he Kentucky a si i an pastor pa he Sia Hrang Kap ti si le cu an Khrihfabu nih cun an ka len i thaizing kiptu hrawng ah khin mah kha pek ding a si cang. Thaizing kiptu hrawng ah pek ding a si cangmi kha Sia Hrang Kap te bu nih khan an ka leng le a zei si hmanh ah sia sai lo kan sin te ah Bible siang hna van kai tikah hin kan i lawm tuk ti langhternak ah tlawmpal te kan in pek duh laksawng an ti i thongkhat bak si le mah kha thaizing kiptu ah khan 1500 kha sianginn ah khan ka van ap kho i kha bak in khan ka thinlung ah rian a ṭuan tuk le kha hla te kha aw ka bawipa na si khi a thuk bikmi chung i ka um zongah na ka umpi, nangmah nih ṭuanvo he na ka lak ko e, zeihmanh he ka, ka, ka nunnak nih ton ai kun, zei paoh hi va tong ko seh law nangmah ka bawipa na si ahhin cun lunglawmhnak ka ngei ko lai timi te khi ka ṭial te kha si e. Kha te kha na van ngeihnak in thazaang na ngah te ma te so kai lawm ngai ngai. Mah hla te kha ka ngai i thazaang khi kaa lak ṭhan lengmang ka ti lengmang. Khi ka ngaih mah hla te hi ka ngaihnak a sau tuk cang khi upa dawhnak ka theih in khan. Kei zong tlawmpal te van in hal ve tuah ning law. Atu ve ah kharhla khan na van ngai i thazan na van lak cu si kaw a dangdang khi ta thazan naa laknak he a dangdang thil dang na tuahmi hna um ma? Thazaang ka laknak a rang. Um. Kei hi kei hi atu Germany ah hin ka hawikom ka kam ka kom tukmi ka hawinu pakhat a um i Anih he khin khi zeipaoh khi kan i chim dih i khi pakhat le pakhat kan tonmi tete khi kan i chim i zeitin ah thazaang kan lak ning khi kan i share peng ti le ma. Mah kan i share nak i kan ka in kan chimmi khi thazaang thazaang kan pekmi khi kanmah lila khi thazaang kan ngah ṭhan. Yes. Yes. Mah ti khi ka pem tuk ve ti khi atu mino mino pawl pum ah si maw mutum tete khan ah tete um ah khin ka si khawh chung khi tete te khi ka khan. Midang caah ka tuah ti si loin ka tuahmi hi ka cu ka sinah pei a ra ṭhan ko timi khi ka fian ti khi Bawipa ṭhan ah ka si khawh in khi tete ka khan. Ti khi keimah sinah khi a ra ṭhan lengmang ko. Ka cu a man bak mi si. Yeah. Mah nih na van chim nih a van langhtermi cu hawi ṭha ngeih a herh zia mu. Cun Khrihfabu chung zongah ve pakhat le pakhat khi Khrih dawtnak in i dawt a herh zia, thazaang i pek a herh zia te kha cucun na van langhter ngai e. Hawikomh nun kan ti lai cu maw hawikomhnak taktak fellowship. Yes. Cun ke oh, okay. Siasa lo van kal. Sim ko, sim ko. Sim ko van pe ko nang mane. Okay. Kei ka van hal ding mi cu a donghnak bik i hal ding a si nain ka van hngah kho ti lo. A donghnak li hal phung a si tawn nain. Kei atu cu na dam thai rih lo. Vei hmailei zongah operation hi voi zeizat tuah a hau rih lai timi zong chim awk ṭha rih lo. Cun thihnak le nunnak, zawtnak le damnak cu Bawipa kut chung lawnglawng ah a um timi cu kan theih ciami khi a si. Hal ka van duhmi cu atu lio ah kanmah Laimi siseh mu, atu Laiholh a theihmi kan miphun hawi hna a dam liomi hna midang sinah hin vei biacah bantuk in maw silole thazaang pek bantuk in maw nangmah dirhmun in khan nangmah bantuk in zawtnak a ngei ṭung a ngei bak lomi khi pumpuluk pi ah zei zawtnak nganpi ngeih lem rih lomi pawl hna sin ah hin biacah phun in chim duhmi bia maw ve nan khi ka van hal duhmi kha a si. Na van fian ko lai ka zum ko nang tu cu na ya ya ya. Ka chim le i na halmi a si sual lo cu rak hal ṭhan ti law. Yes, siseh, siseh. A si. Pakhat i chim ka duhmi cu dam dam na duh ma kan ti cu aw tam dam cu ka duh ta si khua cu chak te i dam cu ka duh tuk. Yes, yes. Ka duh tuk. Bawipa zong nih a tuah kho timi khi kaa fiang tuk ko. Khi natein Bawipa zong Bawipa zong nih atu mutung khi damnak hi a ka pek atu lu lei i sibawipa nih a ka timi te pakhat i ka lung a rak fak tukmi te cu. Mah si ka dam le tiah na ruat ma a ka ti. Aw ka ruat ko ka dam hrim ko lo tiah khan ka ti. Natein na ruat ba ma ka dam ka dam kho ti lo lo timi ruahnak khi hei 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 ruat chun hman tiah khan a ka ti. Oh. Ka dam kho ti lo ah ta timi ruahnak tikah ka hei ka hei ruat. Yeah. Ka ruat bak ah ka mitthli a luang cuahmah ko. Si. A luang cuah aho nih aho dah ka dam ti le lo timi cu ruat a duh le. Yes, yes. Matung si e e ka u le te ka hal mi cu ya ka hol kho lo na kan ti e zeitik ah dah zeitik caan dah a rau ka hol ṭhan khawh nak ding ko ka hol ṭhan khawh mi khi a rau ma ka ti aw a rau dusa tete in khin na hol ṭhan khawh kan ti. Matung zong si ka atu zong ke zong ka kut zong khi an cawl kho lo na tiin. Bawipa nih damnak a ka pek le lo ti si loin dusa dusa tete in damnak a ka pek ko timi khi ka theih ko. Yeah. Yeah. Ke hi ka lungsau lo ngai e Bawipa nih lungsau zong a ka cawnpiak duhmi si timi ti khi kaa fiang kha te leng cun. Amen. Matung i aho paoh a zawmi siseh nan um ko la na dam cawh hi duhmi cu dam cawh duh na i mah kan zaw chungah zeidah kan nun kan cawn le timi te maw timi te tu kha a biapi deuh. Bawipa nih damter duh ahcun a kan damter colh khawhmi khi si ko. Yes, yes. Keimah ka caw khawh lo ah khan khi khi ka caw khi ka ṭhanchomi khi kaa hmu lo. Zeihmanh zong ka ṭhancho lo kha a thla thla a kum kum zong a si cang lo kha zeihmanh zong ka ṭuanṭanmi zong ka hmu lo ka ti. Ka ti ah khan kut kut kha exercise a ka tuahpi mi nu nih kha ka kut kha a cawi. Ka kut kha a tlaih i a tlaih i cawi cang a ka ti khan ka cawi. Ka cawi. Ane ka khan aw nangmah nih na ka bawmh ruang ka cawi khomi si tiah khan ka ti. Mah si keimah nih ka tuahmi ah mah na re nangmah nih na cawimi si hi naa thei ma a ka ti. Mah ah khan ka lungfim cu aw duhsah duhsah te ka mithmuh ka duh ka sathu ta ka saduhthahnak cu khi dam zawk seh timi khi ka duh ti khin khi ka dam duhsah te ka dam mi khi ka rak hmuh kho lo ka ti lama. Mah ti khi dam zawk duh tuk ahcun khi duhsah duhsah te hmuh khi thil hmuh kho khi a har ngai. Mah lio i chim ka duhmi cu aw kan dam kan dam ko Bawipa cu rian a ṭuan peng ko. A ṭuan lo khi a ṭuan peng ko. Yeah. A ṭuan peng ko i kanmah mi hmuh tung kha kan hmuh khawhnak ding tu kha thla cam he a biapi tuk ve timi ti kha kaa fiang. Melomu Mercy atu siapa te nih a van halmi pehtlai khan a tlawmpal tein ka hin ca an ṭialmi te kha ka van rel lai maw comment ah kan an timi pakhat cu a ve lo Pathian thluachuah zei relziak rak thiam lomi thar in Bawipa nih a ka theihter ee thluachuah relzia ka rak chambau zia Pathian dawtnak thil fate cung zong i rak hmuh khawh hi ka rak chambau tukmi hi Bawipa nih kan a fanu Mercy tete khan akin ka theih tiah comment an ṭial i khakha siapa te zong nih an hal duhmi a si rua tiah ka ruah. Atu a dam cuahmah mi pawl kha zei khi dah cahpiak na duh hna tahchunhnak ah Pathian thluachuahnak hi zei rel loin um lai u ci. Khi mi hngar ding in um lai u ci. Pathian thluachuahnak hi rel zia thiam u ti khi na a dammi caah khin a dammi ti ko si mu taksa lei in khin a dammi caah khin ca na kan duhmi te kha van chim chih te law. Khi a dam fawi nai cu dam lio ahcun khi thluachuah rel zia khi khi daithlang khi a fawi ngai ko. Yeah. A fawi ngai e. Kei hi ka zawt hlan ah hin ka zawt hlan ah hin dam lomi simi zeitluk in dah a sunglawi zia khi a ka theihtermi te cu tang nga ma seh tang ruk lio ah khan sianginn lei in khan Lelai hi kha a kan kalpi i Lelai khi a kan kalpi a kan kalpi a kan kalpi hmunhma cu atu Mitcaw pawl museum khi Museum piat ah khi a kan kalpi i mah ah khan mitcaw pawl zeitindah an khansa timi pawl mitcaw pawl zei zeidah khi an tonmi pawl khi a kan piah ka ti lama. A kan ton i kan mit khi a kan ṭem i room pakhat pi ah khin a kan kalter. Fung khi a kan pek. Fung khi a kan pek i kan mit kha a kan khu tik i kha atu nan luhnak a chuahnak kha nan kawl nanmah tein nan i kawl cio la kan ti. Nan i kawl cio la kan ti ah ka khan ka hawi kan hawi le te khan kan kan hna. Kan mit kha kan khu tik zeihmanh kha kan hmu kho lo. Mah ah khan minute 5 hmanh kan kal lo, lam tam hmanh chim hlah, minute 5 10 kan kal ka kal ah khan ka celh dih lo, ka mitthli kha hai tuk, ka ṭap chih. Ka ṭap chih i ka timi cu Bawipa mit na ka pekmi hi zeitluk a sunglawi zia, a sunglawi zia na ka theihter ka ti. Thil hmuh khawh hi zeitluk in a sunglawi timi te khi a ka theihter ṭhan. Mah in khan duhsah duhsah tete in khan khi damnak ka hmuhmi tete kha lawmhnak bia chim kha khi kaa thawk. Mit ka hmuh khawhmi a fa tete khi minung nih cun khi mihi cu khi pohman ah khin kan ruahmi khi pohman a si lomi te khi maw atu mit kan hmuh khawhmi siseh atu ka chim bantuk kan zun khawhmi lam kan kal khawhmi kan kuhcawl khomi te hna hi khi a sunglawi tuk timi te khi chim ṭhan ka duh. Amen. Amen. Si a ka bia pakhat te chim si ka duh rihmi cu. Zeidah si ti cun atu ka dam lo ka keh le kha a zeng te khan atu kan Khrihfabu kha annih kha pumhnak ah khan COVID ruangah khan Zoom in tu in khan pumhnak kha an tuah. Cun pumhnak tuah khin kaa tel kho lo. Kaa tel duh lo. Kaa tel duh lo. Bawipa, Bawipa zeitindah ka thangṭhat le ka dam lo bu in cu timi ruahnak kha ka rak ngei. Ka rak ngei i ka khan Baibal ca pakhat te a ra rami cu Baibal ca a ningpi cu ka thei lo. Na sining tein ka sinah ra ra timi te kha Baibal ca in nan thei ko lai. Mah te kha Mah ti kha ka thinlung kha a ra ṭhan i ka ta aw seh ka dam lawngah Bawipa ka thangṭhat le ti si loin ka ngeihchunmi ka cawl khawhmi in Bawipa ka thangṭhat le timi lungput kha a ka ngeiter ṭhan. Amen. Ka ngei ṭhan i aw a si ka pum dihlak a cawl kho lo zongah ka cawl khawhmi ka aw le kan pe Bawipa ka thangṭhat kho tuk ko hi ta timi ti kha. Yes, yes. Khi kan ngeih kan ngeihchunmi hmanh in a sunglawi zia le a rel zia kan thiam lo cun khi pakpalawng pe si ko cu timi te khi thei tai maha. Atu na van chimmi chungin pakhat te a van ka theihtermi cu hlanlio sia Salo nih thawngṭha ra chim i vawleipi he zei bantuk lens in khin dah kan zoh lai maw? Zei bantuk lens khi zei cu mit mit zei bantuk mit zei bantuk mit in khin dah vawlei kan cuanh lai timi thawngṭha ra chim e tu a chimmi chungin thil ṭha kan tonmi lawng te khi hmuh si loin Pathian nih thil ṭha kan tonmi thil chia pakhat lakah thil ṭha tampi kan ngeih rihmi khi kan i lawmh awk a si. Pathian nih bianabia dam lonak pakhat a si zongah kan cawlcang khawh rih, cucu kan tuah kho rih, a dangdang kan tuah kho rih. Cucaah cun kan dam lonak le khi kan zawtfahnak lawng khi zoh si loin a dangdang Pathian nih thluachuah a kan pekmi vialte kan zoh chih lengmang hau ee ti Sia Salo nih thawngṭha ra chimmi pakhat te khi ka lung a van chuak ngai ee. Cun kan chimmi chung zong in cute cu a hman bak te. Panabia kan pum tampi lakah pakhat a zaw i a dang vialte a dam komi cungah lawmhnak bia kan chim kho tawn lo i tam tuk nan pek ngai. Ka van chap duhmi cu voi chap ti sehlaw kan nau Mars i chim bangah kut khatalei zeng hmanh sehlaw khatalei um i voi Pathian thangṭhat khawh rihmi timi bia pehtlai in ka lungchuak ngaimi cu kut pahnih um ṭung i beng khawh lonak sa in cun pakhat te lawng um i kut hliar khawh i thangṭhat khawhmi a ṭha deuh lo maw? A tingting phaisa ngeih ṭung i Bawipa ca hmanh ah misifa bawmhnak hmanh ah pek kho lonak sa in cun a thawng te lawng ngeih ṭung i Bawipa caah pek khawhmi a ṭha deuh rua. Si lo maw? Dam ṭung i Bawipa thangṭhat khawh lonak sa in cun ihkhun cung i Bawipa thangṭhat khawh i zawt hi vei sullam hmanh rak nei deuh rua ti na tunai na bia nih kha van khen ngai rua ka van thei le kai lawm taktak a si. Ya ya. Kan pumpuluk i ummi sam, mit, orhlei kehlei hnakhaw, cun hnar, lei le ka le dang, cun kut, ke, zunpi zunte maw chungril vialte caah hin vei crusade camp ka tuah tawn ka hal tawn nai lawmhnak bia a chimmi hi an tlawm taktak lai Laimi ah hin a theih rim hi an tlawm tuk rih rua ka theih lawmhnak bia chim awk a si timi hmanh nih a hngalh lomi maw kan tam ngai. Sidi ko seh a hnu lei tu ah kan van chap ṭhan te lai. Yeah, thank you. Mercy ve lo van in hal rih ning law. Zeidah na favorite Bible cacang si na uar bikmi Bible thazaang na ngah bikmi Bible cacang zeidah si mah kha van kan share to la zeiruang dah mah kha na Bible na favorite na thazaang na ngah bikmi si ti zong kha van kan chim van kan chim la. Ah, eh, A Baibal catlang te kha ka phiat ṭhan nan chim ko na te. Vawlei nih harnak kan pek le sihmanhsehlaw vawlei ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang timi te kha. Yeah. Mah te kha Johan. Johan Mah te khi thazaang ka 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 ngah tuk i khi ka numpi numpi kho ka zuammi Baibal catlang te si ka ti lama. Amen. Amen. Ya te cu vawlei cungah kan um ah ka te khan ko lai. Yes, yes, yes. Vawlei ah kan um chungah cun harnak cu kan tong lai ti cu aa fiang ko. Si. Yeah. Aa fiang ko natein natein kan theih dingmi cu Baba ca te nih a chimmi cu vawlei vawlei cu ka tei cang a timi te kha. Kanmah nih tei khi va tei haumi khi si lo Bawipa nih a tuah dih cangmi khi si. Si si. Amen. Ka kan chim ka duh atu harnak ka tonmi khi zei ruangah dah ka ing khawh mah tluk in khin ka ing khawh timi te khi a har a duhmi zong nan um kho men ko lai. E mah i chim ka duhmi cu zeitindah nan tei kho ve lai timi kha kan share ve hna lai e. Yes, yes. Zeitindah si tiah cun Upama te kha kan pek hna le i tahchunhnak te he khan nan lungfiang deuh na khan. Atu ke ke le ke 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 a zeng khin tha tin lam kal kho lo cu mu. Lam ka kal kho lo ti khan atu ke le i le chin kha ka tuahpi mi kha keimah thi rual hrawng khi si. I atu gym nan kal tik i nan tliknak khi. Treadmill. Mah kha mah ah khan kan nih kha cu hri in khi a kan ṭem i lam tu khi a kan kalter duhsa tein khan. Duhsa te a kan kalter i mah ah khan ka siam siamah nu nih a ka timi cu licin kha a ka tuahpimi siamah nu nih khan. Kha Mercy nihin cu nazi pakhat na kal le a ka ti. A ka ti ah khan ka lehmi cu na ka thah hnik ma ka ti. Na ka thah ning ma ka thi le lo ma ka dam lio hmanh ah nazi pakhat chin la nazi cheu ma ka kal kho lo ka ti. Ah te cu nazi cheu ta ki na kal len a ka ti. Nazi cheu cu tam tuk ri ka ti. Hlei nga siseh ka ti. Hlei nga siseh ka ti. Ni silo hlei minute pahra lawng si ṭhan ko seh ka ti. Elo ah siseh a ka ti ane minute pahra kha ka kal. Pahra kha ka kal i duh a thaizing kiptu tana kha a ka tuahpi ah khan dusa dusa tin kha minute pahra in kha a kai lamang. Ka theih lo kal lak tete in kha dusa dusa te a sau deuh te kha a ka tuahter. A ka tuahter i thla hnih thla thum ah khan thla hnih thla thum ah cun nazi pakhat ka kal zong kha kaa thei ti lo, ka tha ba ti lo khan nazi pakhat ka rak kal diam cang. Ka rak kal diam cang. Kha ma si zoh nihin cu nazi pakhat na kal cang he a ka ti. Mah a ka thei ta tham cu harnak hi oi khapi ah khi harnak a nganpi tawn hi cu a um tuk lo. A um zong um kho men mi si natein Bawipa nih dusa dusa tete in a fami tete harnak tete a kan tawnter hmasa peng. Right. Mah harnak tete a fa tete in khan kan nung kan khi i cawn i khi khi zeinak ka ti lai a chim cia khi ka thiam tuk lo khi nun khi ra i cawng cawn peng cawn peng ahcun dusa tete in khi harnak khi kan ra tei kho peng ahcun a fatin kan ra tei ahcun a nganpi kan phanh tikah khin kan ca khi a har ti lo. Ya te cu oi khat ah khan kan ra tuahmi si lo duh kan khi kan ngakchia tein khi kan ra dusa dusa te kan ra ṭhanpi cang ti khin kan ca khi a ba ti lo tuk lamkal bantuk khi si ko cu. Yeah. Si si. Na van chimmi chungin vei tlawmpal te na bia karlak a si ko nain kha thil fa tete kan tonmi in khin nun ṭhannak lei ah nun cawn khi a hau peng timi te khi na van langhter ngai i chan tampi ah Khrihfa kan nunnak ah thil fa tete pawl khi a fa tuk ah kan rel tawn i Khrihfa kan nunnak ah maw thil lian nganpi kan ton lawng ah khin Bawipa Bawipa kan ti i thil fate kan tonmi khi cu kanmah nih kan phisin khawh tawk te khi cu Pathian bochan le rinchanh khi kan vei tuk lem lo, thla zong khi kan cam tuk hna lo. Le thil fate kan tonmi ah khin nun cawn si loin A ngan pipi lawng ah khin nun cawn kan i tim i nain a ngan pipi van tawn taktak ah khan cun zei ka ti lai cutluk in Pathian bochan le vei khi kan i har tuk cang. Tunai na van chimmi nih a van langhter ngaimi cu thir fate kan tawnmi sin hrimhrim in nun cawn thluahmah i mah nih khan thil nganpi kan ton zongah mah thil fa i thil nun kan cawnmi nih thil a nganpi zong kha ton ngamnak, in khawhnak khi a kan pek timi te kha na van langhtermi kha si. Thazang vei ka lak ngai e. Cun pakhat te vei khi zei ka ti lai van langhter ka duhmi te pakhat a um i atu na thluak kha thluak thari kha a puak e na ti cu mu. Le a puak in na rat ti i mah na thluak thari a puak hlan ah khin hlan lio ah na dam lio ah a dang khi na thluak lei ah a fakmi sign, symptom, symbol pakhat khat hna a ra um ma? A um. Zei bantuk dah zei bantuk symptom dah na ra ngei? Ka ngakchia tein hin lufa hi ka ra ngei peng. Oh. Lufa hi ka ngei i ka lufa a zuar a zuar khun ah cu ca ka zoh ah khin si. Oh. Ca ka zoh ah khin ka ngakchia lio ah khin ca kan zoh ca kan zoh tawn khi ca kan zoh tawn ah khin ca kan zoh tawn caan timi khi um. Oh, oh, oh. Mah khin ca ka zoh i biatak tein khin ayung suicide hmu ka tuah. Ka tuah i ca ka zoh cang ahcun ka lu kha a fak colh. Oh. Mah kha ka lu fak hi tiah khan ka ti ah khan ka chungkhat pawl nih khan kha ca zoh a duh lo i a lu aa fah ta cang khi tiin khin a kan ti peng. Yeah. Atu campuai lai te hna zong khin ca khi ka zoh tuk tik khin ka lu fakmi khi ka ca khin pohmai ah khin ka chiah. Khi a biapi tung khin ka chiah ve ti lo. Si le cucu lufahnak cu na rak ngeih i cuticun atu Germany na phan hnu ah na thluak thari zong cu a hei puak i si. Nun na van ka cawnpiak ngaimi cu keimah pumpak in minung he kan dam lio ahcun a zaw kho lo ding phun le zeihmanh ai cang lo ding phun khin um khi kan hmang ngai tawn i keimah pumpak hrim zong ah kei he gym kal a huam ngaimi ka si i gym ka van kal deuh paoh ah ka healthy mu ka ngandam ka ti i ka seihchiah ngai tawn i a zaw kho lo ti bantuk in khin ka van um i nain kan i ruah lo karlak te Pathian nih zei ka ti lai damlonak pakhat a kan pek ahcun minung cu zeihmanh khi zei ka ti lai kan lu a fak sawsawh hmanh ah maw ai damter kho lomi minung kan si zia maw kan pum kan body kanmah nih control kan tuah lo zia te khi vei a van langhter ngai e nang zong na na thari a puakmi kha a puak te lai ti zong na rak theih hngalhmi si lo cu mu na umnak ah khan a hei puakmi si e le zeitluk dah kan kan pumsa kan taksa vialte kanmah ta si lo zia mu Pathian nih pekmi pumsa si zia cun kanmah nih kan pum kan i uk lo zia Pathian kut lawnglawng ah kan pum zong hi um zia khi khate khi ve tlawmpal te a kan zohtu vialte ca zong tha zong si men lai tin ka ruah e cute cu vei van i hal chap kha ka van duhmi ka si. Na hal duhmi kha. Keimah van in hal ning law Mercy. Sorry, ka mi ka mi sorry. Na chim bantukin ka keh lei a zeng ko nain a zeng lomi korhlei nih Pathian ka thangṭhat na ti i cu lio lakah ve lo a ngandam bakmi Pathian zong thangṭhat a duh lomi na hmuh tik na thinhung ma? Ayo. Ayo, ti lo di. Atu ke atu sizung ah khin sizung keimah keimah hrimhrim khi mutung in cun khi an pem ve lomi cungah khin ka ngaihchia ve ta. Yeah. Natin khi mutung khi ka lung chungah a ruahmi cu ka ruahmi cu ah mutung a pemh lomi mu an dammi khi a hman zia an thiam lo an pemh lomi hi oi kha hrawng khi mutung a zengmi sizung ah khin ra hna selaw a zengmi minung khi hmu hna seh timi te khi ka duh piak. Yeah. Keimah hmanh khi mah sizung ka um ah khin ka hmuh hna ah khin keimah khi thazaang ka lak tuk. Yeah. Keimah kawrang khi ka zeng ko na te mi zeng pawl ka hmuh hna khi thazaang ka lak kho tak. Ya te cun atu mah sizung ah khin wa an chiami tete khi khi an um i A B C D ting khi an chia i. E khi cu lung ah mah te cu cang kho lomi ihkhun cung bak ah a ummi khi an si. Ane B khi cu kumpa te khi cu an tuak kho pa ka ti lai uma keimah mutung khi pakhat khi ke le ma aw le cu a cawlcang kho mi khi an si. C khi cu khi bom tuk hau tuk ti lo mi khi an si. D an chiahmi cu dike khi midang mutung khi an si ko an cawlcang kho dih ko. Yeah. Makha si e ana A ah khan ka ra um cu mu. A ah ka um i kha nang he na ol le kam zong a cawlcang pa kho ko i B ah kan i ṭhial le a kan ti. B a kan ṭhial dingmi ka duh lo tuk. Ya te cu a B a kan ṭhial ahcu a kan tuahpiak duh ti lo ah ta timi te kha ka ngei. Khi keimah ti tuah kha kaa tim lo kha a kan tuahpiak duh ti lo ah ta timi kha ka ruat ka ṭih ko cu. Ka ṭih i ane kal kha ka duh lo natin kha ka pawng i a ihmi nu zong kha B ah an chiah ve ding si. Mah si dah ko kan pahnih kan kal ṭi le cu nangmah he khangkhat ah kan si ṭhan le cu a ka ti. Yeah. Ane aw aw kan pahnih si ko ahcun kan i bawm pah ko le e ka ti i elaw kan ti ane kan pahnih kha B ah khan kan chia khan khat ah khan kan chia ṭhan. A kan chiah ṭhan ah khan zeidah ka hmuh ti ahcun B ah cun keimah mutung khi khatalei leh a phiat i khatalei a ṭhami khi an si ve ko. Annih cu ka hmuhnak kha an tuah khawh chung anmah te an i khi tuah khawh chungmi khi anmah te an i tuah. E midang khi an aa ko tuk lo ka ti lama. Matu si te khan ka hmuh hna te khan keimah le keimah kaa zoh. Ah ya amah mitung ka si ve ko ya zeiruang keimah via mitung khi thathawngnak ka ngei lo khi mu tuah duhnak lungthin zong ka ngei lo ka ti ka ti i kaa zuam chih ve. Ka si khawh chung khan awt lei in khan tuah dih khawh kha kaa zuam. Hmasa bik lio kha cu ti bu i on mi te khi nan thei ko le ti hal i on hmanh ah khi ke cu kut hnih ka kut kha lawng ka caw kho mi si i ka ong kho lo ding ka si ka ti i nurse pawl kha ka au peng hna. Nate B ah kan ṭhial hnu ah cun midang cu anmah tein khan an tuahmi kha ka hmuh tik khan kut khat in khan keimah tein khan tuah khawh kha kaa zuam kaa thawk. Kaa thawk ah khan ka tuah khawh ko cu. Yeah. Ka tuah khawh ko i aw ka hmang deuh i a ṭhat ah cu ka pawngkam ummi kha nu nih khin a ka zoh khan tu ma sinah mah ti tuah khawh i zuam timi khi a ka chimh hrim peng hna chat ti ka si tikah khan khi tha khi a kan pek peng ka ti lama. Se se. Na chimmi chungin vei pakhat te remind na van ka tuahmi cu Bawi Jesuh Khrih Jerusalem a luh lai i mipi nih Bawipa Jesuh Khrih cu Messiah Messiah tiin an thangṭhat i an conglawmh i he tin an au an khuang i cu lio ah Farasi mi pawl an rak ra i Farasi mi pawl nih ziah hi pawl hi hna an chat tuk lo ma ziah na daiter hna lo tiin Farasi mi pawl nih an ti lio ah Jesuh nih ziah hi pawl hi dai te an um si ahcun lungtake nih an tho hna lai i an ka thangṭhat lai ee timi te kha na van ka theihter ṭhan ngai. Zei ka ti lai Pathian nih Pathian Pathian a sunparnak a lianngannak hi minung kanmah sermi amah muisam lawh in sermi minung nih hin kan dam lio te ah mu Pathian nih pum tlamtling tein a kan pek lio ah diriam taktak in vei amah thangṭhat ding in sermi minung kan si. Kanmah minung hmanh nih kan thangṭhat lo ahcun lungtake hmanh nih ve thangṭhat ding in Pathian nih ka fial hna lai ti si kaw. Bawi Jesuh Khrih nih ka fial hna lai ti si kaw. Zeitluk in dah kan pum a dam lio ah Pathian hi a lianngan bik le a sang cemmi sunparnak thangṭhatnak kan pek awk a si timi te khi khi te khin na van ka theihter ṭhan ngai e. Keimah pumpak zong in atu a dang ka hawile pawl zong kei sharing ka tuah tawnmi hna cu khamhnak a co cangmi zumtu he Bawipa Jesuh Khrih nih a ka tuahpiakmi he a a sunglawi tuk hringhran, a lianngan tuk hringhran, a thuk tuk hringhran, a kau tuk hringhran, a thlum al tuk hringhran ti ṭung i Pathian thangṭhat i maw zeiti lai khi zeiti lai kutthlir ngam lo i ummi pawl cun cheukhat cu ngam lo timi nak hmanh in anmah le anmah kul ka thlir ahcun zo kai dawh lai lo hei ti deuh hrawng mu. Khi bantuk anmah zeiti lai an min ṭhatnak mual an pho mual an pho lonak ca i an pum an i ven deuhnak ca tu ah khin kutthlir hman ngamh lo huaha i ummi tete pawl zong hi ka van hmuh hna i zeimaw caan ah khi bantuk ka van hmuh hna ah khin aw hihi thawngṭha a muru taktak hi an te an an tep taktak hnga maw ti zong khi khua a ka ruah ṭheo i Pathian a dawtnak le a lianngannak biatak tein kan teh ko ahcun Jesuh Khrih nih kan ca i a kan tuarpiaknak vialte biatak tein kan nunnak ah kan teh ko ahhin cun kan kut zong hi dai tein a rum kho lo i kan pum kan sining dihlak pi khin dai te a rum kho lo i kan kut zong a cawl i kan mit zong a cawl i kan thinlung zong a cawl i kan zeizong vialte a cawl i Pathian sunparnak kan rak pekmi khi zeitluk in dah khi zei ti lai mi thluachuahmi kan si timi khi mu remind a kan ṭhan e. Thank you, thank you. Atu siahcun kan Mercy lei he zing pali bak a si caah khan tlai taktak te anih zong a mit ko lai caah khan atu hnu minute panga pasarih cun dihter khawh kan zuam lai i pa te seh Shirley Vai keimah zong nih biahalnak pakhat hnih kan ngeih si kan van hal lai le cun Mercy zong nih khan a donghnak ah khan biacahnak kan duhmi te kha van cah law e cu dih in cun thlacamnak kan van ngei lai i cucun mipi a kan zohtu hna zong Thazaang nan ngahmi kha zaangfahnak tein comment zong khan van ṭial tuah u law. E ve lo khakha kan kanmah The Grace Ministry dong Summer si a rian khan hi bantuk i thazaang nan ngahmi lila kha amah ca zongah thazaang a si lai caah khan thazaang nak tete kha toi fiang tein comment zong khan ṭial khawh van i zuam u law. Cucu Mercy cung zongah kan i lawm tuk ti zong van ti tuah u law ruang cu ka ka u sai lo atu he nan kan interview pa ah a ngu hna ka ngu sual lai ti ka phang a ti. Atu cu ngu lo tein vei lo fim hring kan piak ke kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh i a siah cun Mercy atu keimah nih van in hal ning law surgery a voi riatnak cu tuah ding a si. Hi ca hin kanmah The Grace Ministry a kan zohtu hi atu zanga reng lo an si i zeitindah kan in bawmh khawh lai, bawmhnak lam hna um maw timi khan kan hal pah caah khan zeitindah kan in bawmh khawh ning si lai, bawmhnak lam hna um si ahcun theih kan duh ko tiah an ti i hi cu te cu van kan chim law bawmh kanmah lei nih kan in bawmh khawhmi hna um maw timi kha an hal caah khan khate kha van kan let ta law. Bawmhnak a ṭha bik cu thlacam in khan rak bawm u timi te kha ti ka duh. Mah thlacam i a kan bawmh timi te kha mah a lak ka te tawi tein tatik khan la maw? Siseh. Yes. Zeidah si tiah cun sizung ka um lio ah khan ka nu le ka nu le ka u nih khan ka sizung ka ihkhun pawng te khin cabuai te um mah cabuai khan Baibal ca te kha a kan chiahpiak. A rak kan chiahpiak i nurse pakhat pakhat kha nu kha a ra ra i ka cabuai kha a thianh. Ka cabuai kha a thianh ah khan ka Baibal ca te kha a hmuh. A hmuh i a ka timi cu Khrihfa ma na si a ka ti. Aw Khrihfa ka si a ka ti. Aw thlacam piak an thlacam piak an duh in thla kan cam piak kho lo ma ka ti. Aw nga tu thla ka cam piak ka ti i thla ka cam piak. Na duh cun ka nu le ka u kha ka kaan chim piak hna lai a ka ti. Aw thlacam piak tu tam um ahcun ṭha ko rak ka chim piak ko ka ti. Yes. A ka ti i a thaizing ah khan an ra a ka chimmi cu operation kha tuah ding kha ka si timi kha an theih dih i makha a nu kha Brazil ummi si i ka nu kha ka chimh i an an Khrihfabu dihlak in nikhat chung rawl ulnak an tuah i thla na caah thla an cam piak te. Mah tiah kan lung a ka tong kho tuk ya khi a kan theihmi zong an si lo na ti mu. Rawl ul tiang i thlacam piak tu ngeih cu khi a sunglawi tuk. Amen. Tumutung in na kan bawm khomi cu a ngan bik le kaa lawm bikmi cu thlacam piak kha si ko. A ui sarihnak he operation kan tuah ce a oi rian hi a biapi tuk mi si. Atu ka luru kha an san i ka hma kha an ṭhin ah hma pawl a dam dia cu makha a donghnak bik operation si cang. Ka luru an sanh paoh ah khan ka hma kha a dam kho lo ti khan luru kha an lak ṭhan lengmang hau na kha si. Oh. Mah ruang ah khan operation kha a tam lo ka ngei mi kha si. Yes. Yes. Mah kha si ka luru zong kha ṭha tein an sen kho i i ka hma zong a thin ah hma zong ṭha te a dam kho ding nakhnga kha thlacam piak u timi te kha mah te kha bawmhnak hal ka duh i. Amen. Yeah, yeah. Kan dam. Siseh, siseh. Sia cun kei Imani halnak cu um ti lo kan nau sihmanhsehlaw hoi a donghnak bik mu thazaang peknak lei phun in siseh kei keimah pumpak in ka bia dirnak lei ca ti bia seh thazaang von pek lai cun biacah phun zong si lai pinah keimah ka tonmi zong minute pahnih thum hrawng tete tawi tein ka van khan ve lai. A ruang cu tuzaan hi kan biaruahnak hi zumtu le harnak kong he pehtlai in khan tete kan khanmi. Pakhatnak bik Bawipa cungah kaa lawm. Cun ka nau Mercy nangmah na cung zongah hin kaa lawm. Deilei pathum nanmah German lei ah cun deilei pathum si nain caan pek bak in hi bantukin na kong na tonmi kha tete na khan caah hin a lak si hrimhrim lo timi hi keimah hrimhrim nih atu bak ah min hmuh kut tong ka von hmuh. Cun Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Nangmah pakhat lawng na rak si lo. Minung tam tak nangmah thawng in tuzaan ah thar in thazaang an lak cio ko lai timi hi keimah zong kaa tel cu lakah cun hika hin online a kan zohmi maw minung tam tak a zaza a thawng thawng sa lai. Tuzaan ca lawng salo an zoh ṭhan lengmang te ko lai ka nau. Nang tu cu sizung na um ca khin na zoh khawh ti lo si ko lai nain hi comment zong an ṭial cuahmah ko minung tampi nih thazaang thar in an lak ṭhan i thluachuah rel zia an thiamnak a thar ah a cang ṭhan. So ka point cu atu na tonmi vialte hi a lak rak si lo. Bawipa nih hi bantuk si ding in a rak timhpiak ciami a sunparnak caah khan a rak si timi tuzaan ah a thar in ka von hmuh khawh caah Bawipa cungah le na cungah kai lawm. Minung tampi thazaang na pek timi khi nolh ṭhan ka von duh. Thlacamnak in kan bawmh hrimhrim lai. Kanmah The Grey Ministry thlacamnak zongah siseh, cun a dangdang pawl zong nih hin vei na sining te an theih cang caah khan ti thlacam an i bawm hrimhrim lai timi cu ka von hmuh khawh ngai. Cun donghnak lei i biacah phun in le thazaang pek ka duhmi cu ka nau Mercy cungah siseh, cun online ah kan telpitu zumtu u le nau nan dihlak cungah siseh mu thazaang pek in biacah khi donghnak bantuk ka von chim duhmi cu kan i tonmi hi a von i khah ngai phun tein ka lawhter nain kan zawtnak tu cu ai khat bak lo. Nangmah bantuk cun fak tuk cu ka zaw bak ve lo keimah hi. Nain 2002 in kaa thawk ve cang. Oh no, 2001 a si. Cu ka zawtnak cu ka hnakaw chungah hin hi ka orhlei ah khin si. Kawlram Tahan Kalaymyo ka um lio ah thil zan ah a zuang tawnmi meipawng i a zuangmi kha a lut ka orhlei ah hin a lut i a chuak ti lo. Cu insect kan ti lai cu maw a kawng li win wa le khan in khan a lut i hma ah a cang beh. Hma a cang i si an rawn a phunphun kan tuah nain a chuak ti lo. Ka hnakaw a rawk thai. A fak tuk. Khuasik caan popo ah hnai a luang. Cun ṭhal caan le a linh caan ah hnai cu a um lo nain a nakmi phunpi hin a ciar peng. Lakchong ka phih. A nam kho tuk, a nam kho tuk lawlaw. Cun ka kehlei na kaw ka phih ah hin ka orhlei zei aw hmanh ka theih ti lo. Cucu 2001 in 2012 tiang cu zawtnak cu ka nei. Nupi ka nei hnu zongah 2010 nupi ka nei hnu zongah ka nupi nih a ka zohpiak tawn i operation tuah surgery tuah a hau phaisa kan nei lo kan tuah kho lo. Ma cucu a fak peng. Si kha tlawmpal tein khi chikkhat te vai ai a dam deuhnak ding ca si kha hoi dim na dam thainak cu salo surgery operation tuah lo cu a ngah lo mi kha a si. Kum hlei thum dengmang ka rak in tuar ve. Voikhat cu ka nun kai thlen hnu ah 2012 ka nun kai thlen hnu ah khin Bawipa aw ka theihmi cu pakhat cu na taksa pumpuluk cung i ummi na na lucung na sam ca lawmhnak bia na chimh maw, na mit ca lawmhnak bia na chimh maw, na hnar rimhnim khawh thawchuah khawh ca, na kut na ke, na lei na dang, na chungril vialte, na zunpi na zunte na lawmhnak na chimh maw, chim hlah ti. Ziah chim a phu lo maw tiah a ra. A phu tuk. Ziah na chim lo pa te ti kha si cang. Ei law kai lawm ti a thaizing sin thawk in cuticun ka sam in ka mit in tunai tati na khan bantuk in ni fatin ten ka taksa pumpuluk cungah lawmnak bia ka chim. Motor ka mawngh lio ah aw Bawipa siaran tlaih khawhnak kun na ka pek liva lap khawhnak ke na ka pek ka ti ka chim i ka pumpuluk ka von chim hnu ah ka hnakaw zawn a rak phan. Bawipa orhlei hnakaw cu a rawk bak cang ko. Atu tiang a fak hna i chuak an nam aw ka thei ti lo nain kehlei hnakaw damnak na ka pek rih caah hin kai lawm ka ti i lawmnak bia ka chimh. Thla nga hrawng a rauh hnu ah kan nu nih ka zoh tawn i khual ka tlawn ka hrawng si ka rak kir lei ah zeitik lio a dam ka thei lo. Kan nu nih a von kan zoh piak i a dam. A dam i original bantuk kehlei bantuk a rak um. Rang vialte um a dam bak ko. Kai lawm tuk. Operation tuah lo, surgery tuah lo bakin damnak ka hmuh caah hin khuaruahhar lawmnak ka khai. Tatti ka khan peng. Kum khat chung tatti ka khan. Ka khan i cawnpiaktu ka si caah crusade tuahnak tatti khan. Kum khat a tlin bak a hmai kum ah Des Moines, Iowa timi khua, Iowa State Des Moines khua ka um lio ah Zotung Khrihfabu hna sin i crusade ka tuah lio bak ah kum khat tatti ka khan a dam hnu cu ka hnakaw cu a rak puang ṭhan. A zual tuk ning cu khuaruahhar bak si. A fak tuk, a fak tuk i ka tak zong a ling chih cang. Ma cu tan cu ka nupi nih cu crusade tuahnak ah a ka zulh ko. Zia cawnpiak an tuah kho ti ṭung lai lo hihi a zual tuk cu tah tiah nain ka cancel lai lo ka ti. Kumpi kum khat ati ka khan cang ka dam cang tiah atu a puan ṭhan ko i zeikhum siah Bawipa ṭhatnak a chim ko lai. Bawipa nih tunai tati na khan bantuk maw ka nau si. Bawipa nawl peknak um lo ahcun zawtnak hi um kho lo. Job bantuk si ve caah ah ka cancel lai lo ka zaw ko zongah ka ti i bia ka chim deuhdeuh ah hin hnakaw si ca hika a cawlcang popoh kha ai tlai. A fak tuk. Hnakaw a fah, ka lu a fah, ka tak a ling, ka khua a sik. I din cu ka duh nain, cancel ka duh nain hneksaknak lei a kai lak i cu bak cun hnakaw fak bu zawt bu in thawngṭha ka chimh. Zarhkhat chung bak si, chun zan bak in khuaruahhar si. Amah hi zarh ah hin a dam colh ve ko. Wow ka ti. Wow ka ta caan ngakchia ruat bantuk Bawipa na ka deh ta maw si hi hi ti bantuk khuaruahnak zong a ra. So tati ka von hmuh ngaimi cu aw kan dam cang Bawipa a ṭha tiah tati kan khan cuahmah lawmnak bia kan chim ah hin kan ruah lo leng in thil a cang ṭhan khawh timi khi pakhat a si. Cun a pahnihnak le donghnak bik tati khan duhmi cu atu tiang ka zaw rimi ka zawpi rimi chimtlak cu a si lo nain pakhat te a si. Thawngṭha chimka kum i sin thawk in 2012 sin thawk in nihin tiang i ka, ka kaa chungah atu zong hi a um ko. Ka kaa chungah hin hma phun in a rang te mu. Kawl nih cun a pu kan lu an ti no, a pu kan ruangah si lo hihi. Hma a rang tete nanmah zong nan, nan, nan cang bal ko lai. Cucu minung panga ah pali hi khi research keimah tein online ah ka kawl i kan a um tawnmi hmachia si ti. Vawlei cungah si an ser rih lo damthlainak caah khin cheukhat cu kum khat ah voikhat voihnih lawng kha a fak. Cu hma a chuah tikah cun vei nithum nili a fak tawn an ti. Nan ngeih bal cio ko lai ma cu hma te cu. Le cucu kei cu kum khat ah voi li voi nga si lo. Thla khat ah hin voi hnih thum cu a um peng a fak peng. Voi khat chuak ah hin hma hi hmun nga ruk hmun li nga in a chuak a fak lawlaw si. Atu ka tuarnak hi kum kua kum hra nak si cang. Nihin tiang thla ka cam rih. Nain thazaang pek ka duh cemmi cu a caan caan han ziah Bawipa sualnak ka tuah ṭung lo kai ti ka minung sinak in maw ziah hihi hma um bu in thawngṭha chimmi cu siarem bak ve lo. Lei ah a chuak che, kam ah a chuak che, ka a chuak che, a fak tuk. Tidil zong ah a fak, zei ei pung ah biachim zong a fak ko. Atu zong hi a khi a tek kan ti lai cu maw? A tek ngai cu. Ziah Bawipa na kong thawngṭha biatak ka chim zong ah hi hi hma hi a um peng. A caan caan ka minung sinah ka inn pawn ka than ah a chia. Nain Bawipa aw a rami thazaang pek ka duh cemmi cu hi te hi a si. Bawipa nih a ka hal ve. Ka fa, hma hi dam thai loin um sehlaw ka kong thawngṭha hi na chim rih lai maw tiah ka chunglei ah hin Bawipa nih a ka hal. Mihi hma hi dam thai lo na chan chung vialte ah um sehlaw ka kong thawngṭha biatak hi na chimh ṭhiamṭhiam rih lai maw a ka ti. Ma cu aw ka theih bak cu ka mitthli a tla. Yes Lord ka ti, Bawipa i law ka ti. Ka kaa chung i ummi hma hi a dam thai lo zongah, zeitluk a fak zongah, a sunglawi cemmi na rian ṭuantu ding i thluachuah na ka pekmi a si caah minung tampi nih thawngṭha chim an duh ko, an chim kho lo lio ah Bawipa a dam lo zongah, zeitluk a fak zongah ka chan chungah hmangeih bu in kaa fak bu in na kong thawngṭha hi chim seh ti na ka duhsak piakmi a si ko ahcun Bawipa ka hma um bu in ka chim peng ko lai, kai lawm ṭheo lai ka ti i atu zong a fak ko ya hei ka a zong tiah na von hmu kho ma ka thei lo, ka lei a pahnih a kuai fak law law si ya ka hai a von tong ah a tek ning cu nain ya Bawipa ka chim ko lai. Hihi zarkhat zarhnih ah ark chuak lengmang ko. Mah ca khan thazaang a pek a duhmi ka nau mar si. Dam le dam lo hi cu kanmah kut chungah um lo, Bawipa kut chung lawngah um. Bawipa nih damnak a kan pek lo zongah it's okay. Hi vawlei hi zungzal umnak ding hmunpi vanram a si lo, chikkhat te lawng si. Bawipa nih a kan duhsak piak ning tein Macu kan sining ah lungsi hnangam tein um i kan karhlan khawhmi hi thluachuah vialte lakah a sunglawi cemmi thluachuah le zumhawktlak sal ṭha taktak sinak cu cuka ah khan a langmi si. Dam tik lawnglawng ah a si lo. Kan ṭuan duhmi kan hlawhtling lawnglawng ah a si lo. Kan dam lo zongah, kanmah kan saduhthahmi a tlinh lo zongah, chawva le kan chambau zongah, kan duhning thil a cang lo zongah Bawipa fial ning te le Bawipa nih siseh ti a duhsak piak ning in kan ṭuan khawhmi lawmhnak bia chim kho zungzal i kan cohlan khawhmi kha zumhawktlak salṭha sinak le thluachuah vialte lak i a sunglawi cem a si. Cucaah na dam lai le ka dam lai maw dam lai lo timi cu Bawipa kut chung lawng a um. Kan dam thai lo zongah thachia hlah. Bawipa nih a sunglawi cemmi zungzal nunnak a kan pek i hi vawlei caan tawite vawlei cungah nunnak a kan hlanhmi chungah kan sining tein Bawipa kan thangṭhat peng rih lai i kan karhlan lai i hi kan sining chung kan karhlannak nih hin Bawipa sunparnak a lang chinchin te lai timi kha thazaang pek kan duhmi si. Maw kana cucaah tuzaan zong minung tam tak nangmah thawngin keimah zong thazaang thar kai lak, minung tampi zong thazaang thar an lak cio lai. Cucaah hmailei zongah kan dam thai zongah dam thai lo zongah tha chia hlah. Hiti ning Bawipa nih um seh ti a kan duhsak piak ko ahcun hiti ning kan um ko lai i kan dam lo bu te ah Bawipa kan thangṭhat ṭhiamṭhiam rih ko lai i kan sining tein kan kal peng rih ko lai. Bawipa sunparnak kan pek peng lai. Cutin Bawipa nih a za cang, vawlei nunnak a za cang tiah kan auh tikah zungzal in zungzal vanram nuam tu ah khan taksa tling tein thlarau thinlung a lamkip damnak tling kan hmuh te lai. Cu tikah Bawipa he a sunparnak zungzal kan hrawm ṭi te lai. Maw ka nau Mercy, Bawipa nih damnak tling ṭhawnnak in pe chin ko seh. Tampi kai lawm. Thank you, thank you. Ate na lei a hmak mi cu na darling na kiss tuk nak si lo te. Na a kan chawnh sual lai ti phan man a kiss ma kan kiss ngam ti lo. Nan live zeih mi ah khan sia David nih khan ah sia pa te cu ve lo ka cep tawn lo eh an friend ko hau lai a darling he an i kuhnak an i kiss nak lawng te tar peng na ti. Just kidding. Suppose so. I know. Yeah. Ah, to ya sia pa te thazaang na kan pek mi a tha taktak nang zong. Yeah. A hmaan taktak kan dam tik lawngah kan hlawhtlin lawngah hin Bawipa rian kan ṭuan lai kan ti si ahcun a ngah lomi si e. Phundang chim si ahcun hling te khi Pathian nih a rak kan pek dih ko. Yeah. Kan i phorhlawtnak a lo ding ca khin mu kan i phorhlawtnak. Si si si. Okay. Kan Shelly vai te chap na duhmi um maw? Nangmah kha van chim ve law, van hal na duhmi van hal law. Cun keimah nih donghnak lei ka van khar lai i cucu mah dih khan ka hin Mercy nih khan a. a donghnak i chim na duhmi te kha na van chim lai i cucun kan caan kan dongh te ko hna lai mu. Siseh. Kei zong ve hal ka duhmi cu a um ve lo. Na belte in lawmhnak bia te tawi te van chimh ve ka duh i nangmah sin ah siseh cun Pathian sin zongah lawmhnak langhter ka van duh i live kan thlah hlan te ah khan kan rak lut cio i cun nangmah kha na van luh ve ah khan na lu kha hiti nawn tein a van um ti ah khan filter na hman rua tin ka ruah sual cu ka thinlung tein ah ziah hi filter a hmang i si ko lai ti phun khi ka van ruah sual i cun nain dai tein khin kei um ko kei chim rih lo cun Brother Salo nih khan ani kha luruh a ngei lo ee ti kha text message in khan a kan kuat te cu hnu lawng ah wow ti kha ka lau ee. Zei ka ti lai hi bantuk luruh ngei lo in mu kha dirhmun na van um ah zeitluk in dah na ṭhawn timi hi ka van in hmuh ee. Thlarau lei ah zeitluk in dah thazaang nai lak timi ka van in hmuh ee. Nangmah na dirhmun khi atu ah hin kaa umter keimah. Kaa umter tikah khin Pathian rianṭuantu pakhat dirhmun in dirhmun hmanh in khin khi zei ka ti lai ka tha chia bak lai. Ka lungre zong thei bak lai. E nangmah bantuk ka ṭhawn lai timi hmanh khi amah ka khan ngam lo tu he. Thazaang tam tuk na ka pek. Thazaang tam tuk na ka pek e. Ve na cungah kai lawm e. Cun Bawipa cung zongah a kai lawm e. A thluachuah sunglawi a ka hrawmhmi zeitluk in dah a ngan e zeitluk in dah a tam timi a van ka hmuhter ṭhan i nangmah thawngin lunglawmnak tampi in ka khat. Hika a kan zohmi vialte zong thazaang tampi an rak i lak cio e. Keimah bantukin atu kan naunu Mercy a dirhmun te he van i umter ve cio tuah u selaw zei dirhmun khi dah kan hei lawh cio ve hnga maw? Pathian sual a phawtmi Pathian zia thla ka cam ko nain na ka damter lo, Bawipa zia sual ka tuah lo nain hi zawtnak hin na ka pek ti e khi a zaimi mu zeitluk in dah kan rak tam hnga. Na belte nangmah na nunnak ah na minung sinak lei in na tha a chia can hmanh ah mu Pathian bia tein tha na lak ṭhan lengmang i hmai nan nolh le thinlung ṭhawng tuk in na ummi hi zohchun awk nai tlak ngai hrim i keimah ka nunnak hrimhrim hi tampi lesson na ka pek mi na ka pekmi he kai lawm tuk i Bawipa cungah kai lawm nangmah na cungah kai lawm ti kha van chim ka duh i cun tuzan zongah mi tampi thazaang i lak lai ka zum tu he a kan zohtu he 433 an um i annih zong hi tampi thazaang an i lak ve lai ka zum i cun a kan zohtu vialte zong ve zeiti lai nan cungah lawmnak tampi kan ngei hi bantuk i The Great Ministry Life kan thlah paoh ah thazaang na kan pek i na kan zohpiak i nan cung zongah zohtu cung vialte cung zongah khan lunglawmnak ka ngei timi kha cucu lunglawmnak te cu van langhter ka duhmi cu si. Le ka nau Mercy Bawipa nih an dawt tuk i Bawipa nih thluachuan pe ko seh tin khan kei zong ka diter ve. Thank you Sia Levi. Kei zong donghnak ah kan Mercy na tete khan mi chungin keimah nih thazaang ka ngahmi pali te ka van chim lai e. A kai lawm taktak. Sia Hoi Cung Tum nih hin The Grace Ministry Live kan zeihnak in sermon a chimmi pakhat cu thawngṭha vialte lakah sermon vialte lakah sermon a ṭha bikmi cu zumh awk tlak in Pathian caah nun hi si ti. Phundang chim si ahcun sermon vialte lakah a ṭhami cu chimmi sermon si loin nun in piahmi sermon khi a ṭha bik ti khin a ti. Cucu nangmah kan zoh bak hin cuti cu ka lung ah a chuak. Nangmah bak khi zeidang bia na chim hau lo. Bawipa cungah kai lawm tuk te na van ti hmanh khan khi tam tuk thazaang kan ngah cang e. E a pakhatnak na si thazaang ka ngahmi cu zeitluk in dah taksa i vawlei lei i a rummi nakin thlarau lei in a rummi pawl hi hngar an um deuh timi khi kai fiang. Tu kan hngar ding taktak cu atu vawlei thluachuah tampi a comi si loin thlarau lei ah thluachuah relzia a thiammi pawl khi an si timi a pahnihnak. Thluachuah tampi ngeihnak in thluachuah relzia thiam hi thluachuah sung deuh a si timi Bawipa nih a ka fianter. Thluachuah tampi kan ngeih ko bu ah relzia kan thiam lo ahcun zei he dah ai lo ti si ahcun vokpi hmai i lungvar chiah khi ai lo. Vokpi hmai i lungvar chiah cu a sunglawi lo. Nain thluachuah relzia thiam ah hin cun zai ding kan ngei ti lo. An nuam kho tuk cang. Khate khan a sinah tampi kai ka ka pahnihnak kai cawnmi cu si. A pathumnak ah kai cawnmi cu na chimmi te kha Harnak kan tonnak chungin Bawipa aw kan ngaih tikah cu Bawipa nawl kan kan ngaih tikah cun Bawipa lei kan i mer tikah Bawipa nih cawnpiak a kan duhmi kan a kan cawn tikah cun thlarau le a kan ṭhanter timi te hi. Khi atu hi na tonmi ruang hin thlarau le level khi tam tuk khi kar na rak hlan cangmi khi fiang tein kan Amen. Cun a donghnak bik ah a palinak khan a sin ka cawnmi cu Pathian sunparnak kan timi he or Pathian sin a rami daihnak kan timi he zeizong vialte tlam a tling dih lai ti khi a rak si lo i a tlamtling lomi chungin Pathian cungah i lawmh khawh khi Pathian sunparnak langhter kan timi cu a si ko. Cun kei zong ka nunnak ah hin ka tonmi tampi um i cucu hmailei ah sharing sharing ca um si kan share te lai i ka lawm taktak Mercy kan hmuh bakin Khrih mui ka van hmuh kan hmuh bakin Khrih sin a rami daihnak te he a thar in Bawipa nih a ka pek i cu lawng si loin nang zong siapa te nih a chim bantukin vawlei cungah hin zeizong vialte a tling dih lai lo na belte cu ruang ahcun vawlei cu pei tlaihchan awk aa tlak lo cu. Paul nih pei Paul nih a timi cu vanram kai he kai ngeih tuk cang i atu hmanh thi thi ning law ka duh ko e tiah Paul nih a ti bantuk te khin vanram ahcun kan pum a tling dih lai nak le Khrih he kan tlannen ṭi lai nak hi a hngakmi lawng te kan si zia he a thar in na kan na ka theihter ca kai lawm tuk thazaang tuk na ka pek ti zong kha van chim ka duh e. Yes, cun Mercy nih khan a donghnak ah mipi lei sin lawmhnak bia na chim duhmi maw biacah na kan duhmi maw na siaherh te kha donghnak in van kan chim law cu dih cun thlacam ṭinak in kan caan kan dongh te ko hna lai mu. Si. Chim ka duhmi cu nanmah atu TGM cung zong khan lawmhnak bia kha chim ka duh ve i atu mutung caan te biaruahnak ah na kan sawm ve mi cungah khan kaa lawm tuk. Bawipa nih a ka onmi si timi te khi kaa fiang tuk. Ya tu cu ya tu cu ka thlacamnak zong kha zeidah si ti cu atu ka tonmi hi Bawipa mipi mipi nih an theih an khi mipi mipi ca thazaang si ka duh timi te kha a ra si ko. Yes. Emah i na kan on piak te khi khi mipi tampi zong nih theih khawhnak dirhmun te zong ah khan tari atu khi atu live in a zoh lo i hnu i a ra zoh lai dingmi ca zong khan Yeah. Ca zong khi thluachuah si tuk i minung cu harnak cu kan tong hrimhrim ko lai kan tong lai lo kan tong ko lai vawlei cung kan nung chung ahcun. Si. Natein mah tikah khan khi thachiat hlah u, ṭhawng ngai in khan um ko u timi te kha biacah kha ka duh. A dih pakhat te ka lung chungah um tukmi te kha chim ka duh ve ta e. Zeidah si ti cu keimah nih kaa tlaih pengmi te khi si i Zei thil kan tonmi paoh hi a ruang lo in thil hi kan tong lo ti te hi. Si. Mah tin mah ah khan tette kum pa te khan khan le i. Atu campuai campuai kan phinak khan chungah khan ka hawile te ho hmanh pakhat hmanh na um lo. Ka hawile te an um bak lo, an um bak lo, an um lo i an um lo i Ahodah a rak um ti cu keimah ka komh tungmi ka hawinu i a hawinu tu kha a rak um. Oh. A rak um i mah te kha tete khan ka duhmi te cu ka phone ka hawinu nih khan phone a chawnh mah si sianginn ah kai kai kan hau i na ka zulh kho lo ma ka ti. Aw kan zul ko lo ka ti ka zulh. Ka zulh ah khan ka phone kha ka kut chungah khan kaa chiah peng ko. Kaa ken peng. Kaa ken peng. Kaa ken peng i khoi ka hmanh zong ka sanh lo kaa ken peng ko. Sia sia le te he ni tong zong kaa ken peng. Kaa ken peng. Inn ka lawi inn ka lawi i an yatha cungah khan ka ṭum ka ṭum ka ṭum ah khan nazi pazei dah si cang tin khan ka zoh le ka ti ah khan ka phone ka kut chungah phone um ti lomi kha ka theih. Ka lau tuk. Ka lau tuk i Ya ka phone ma a tlau ho nih dah an fir ka ti ah khan ka hawinu kha ka chawnh colh i ka hawinu nih na phone zong ka hmu lo a ti. An firmi ma seh a tlaumi si ti. Khi theih lo pi bang khi khi a tlau ka ti ko la ma. A tlau ko. A tlau i mah khan phone kha kei khi mi hua ka simi cu phone a tlau i Pawi lo, phone lo zong nun kho nga ko timi khi phone lo zong nun kho nga tuk. Phone lo ka um lai tin khin ka ti. Phone lo bang in khin ka um thla thum hrawng kha. phone lawng ka um i ka hawinu nih khan masi phone na ngeih lo cu a pawi tuk khika set kho lo i a ka ti. Oh set na ka duh ahcun ka u ka upa kha ka upa a um i ka upa phone khan rak ka set amah phone khan kan i set le cu ka ti a law ka ti ka upa phone tu in khan kan i set peng. Kan i set peng i mah kha zeidah a rat ṭhan ah ka ngaihchia tuk ta phone a tlau lio ah khan natin ka timi cu atu phone ka tlaumi he a ruang um lo bangin sala a ruang pakhat kha um um ko le tiah khan ka ti. Ka ti i ka khan ka tlu ni kha ka tlu ni kha keimah ka hawile te khan um lo te kha ka hawinu i a hawinu tu nih khan ka hawinu kha a va chimh. Na hawinu masi kha a tlu tiah khan a va chimh. A va chimh tiah khan ka hawinu nih khan ka u phone number kha a ngei cang te khan ka u kha phone a chawnh colh i ka u nih ka u nih khan sizung ah khan a ra a ra colh ve. Matung kha a si tikah khin chim ka duhmi cu thi khi kan tonmi cu te khi a ruang lo in khi thi khi kan tonmi khi si lo a ruang a um dih i kan ton ka khi cu a har ko le ngei zong a chia ngai ko le natein khan khi Sinak ka ti lai. Khi Bawipa nih hmailei ah maw zeidah a timhtuahmi pakhat kha um timi te kha mah lungput te kha ruat ruat ko u law nan tha chia hlah u timi te kha thapek chi kha ka duh e. Ya, sia hmaan tuk Mercy atu na chim bantukin harnak kan tuan i Bawipa nih cu harnak chungin daihnak maw teinak a kan pek tikah cun hi bantukin dawkaw midang thazaang peknak ding ca khin a ṭha tuk cu. Tu nang zong hin atu hi midang atu atu zong ah hin tam tuk minun a thlen lai. Hi kan pakhat pa le bang nih a timi cu tuzaan tluk in thazaang ka nun chungah ka ngahmi um bal lo ee ti bakin tete ve lo comment an ṭial i mu makha tuk kan i lawm tuk Mercy Bawipa nih thluachuah an pe seh law. Ana kan zohtu vialte cung zong kan i lawm tuk. Mercy lei he zing pali le cheu si cang ca khan tin khar cang ko si law. Hmailei zongah caan ṭha um sin le biaruahnak kan ngei ṭhan hna lai i Mercy nih a cah bantukin anih nih a herh bikmi cu tulio ahcun zumtu nang le kei Pathian hmai i thla kan cam i Pathian nih damnak tling taktak atu ten a voi riatnak surgery ai tuahnak in Bawipa nih damnak tling a pek khawh nakhnga October thla ah khan surgery cu ai tuah lai i surgery ai tuah hnu zongah a dam tikah hi bantukin biaruahnak kan van ngei ṭhan te lai cu. Zan zong mipi zan ngah lai ti kan ruah. The Grace Ministry kan cawlcanghnak ah thar kan pe peng a kan pe pengmi nan dihlak cu kan i lawm. Hmailei zong kan pe peng ko u. Thlacamnak in kan bawm u, ruahnak cheuhnak kan bawm u. Cucun chaw le va lei zong in bawmh nan kan duh a si ahcun bawmh khawh peng kan si. Kan sia Lal Levi he kan financial director zong a si i tu Naga zongah mission kan ṭuan cuahmah lio Khrihfa biakinn pakhat kan sak kan i lim i mah kong kha pehtlai in tawiten report kan pe ta law siapa te Naga lei i naite report na kan pekmi te kha va kan pe law. Yes. Kan thlacam ṭinak kan ngei hna lai mu. Amen. Thank you. Kan nung khoi zarh thum a rau cang. Cuka kan missionary Sia Lu Lun a si a min ah khin thawngṭha chimnak in zumlotu in khamnak a comi paruk bak tipil an rak in i mah zumtu ah khan an rak cang. Cucu thawngṭha taktak pakhat a si. Atu lio Kawlrampi buai cuahmah lio ah hin mission rianṭuan hi a ṭuan lo tluk te khan si ko hmun bukip missionary a dangdang pawl an ṭuan ngam lo lio te ah Bawipa nih innka a kan on i hitin kan cawlcangh khawh. Ma cun Pathian zaangfahnak thawngin family pakhat nun pek bak in Bawipa caah rian ka ṭuan lai ti Naka miphun bak kha si. Saya Maung Ting ti khan a si. Anih zong Bawipa caah tiah khan pum ai pek i missionary thar zong khuaruahhar in kanmah The Grace Ministry nih khin kan hmuh chap. Cun Homalin khua khin atu hi kan von umter ta phot. Cu hnu ah kan hmunhma kha kan ṭhen ṭhan te lai. Cuticun Bawipa nih thluachuah a kan pek cuahmah lio khi a si. Le mihi mission kong ah hin vei Pathian zaangfahnak kan thlarau tlau zong an tlaih chin. Cun biakinn zong tlamtling te kan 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 lim ti ri cun mah Homalin le Naka ramri ah hin Shan pawl tam tak an um i makha khan mah Shan mi hna sin zongah mission thlah kan i tim i cu kan timhmi ah khin Shan mi le minung kha kan lak lai tiah kan timh kan kawl cuahmah lio te kha a si. Cutikah atu a um ciami Khrihfa a cang ciami pawl Bawipa thangṭhatnak ah hin vei an atu lio kha tingtang in an thangṭhat i si khawh le bang ahcun anmah le auh ning ahcun piano khan seh le piano keyboard te khan maw keyboard si an auh kha si makhat te khan thangṭhat cun kan thangṭhat khawh a ṭha tuk lai an ti hna i kha kha a lung chuakmi hna zong nan um si ahcun kha zumtu a si cang ciami pawl i thangṭhatnak keyboard piano an herhmi te zong hlut khawh zong a si timi zong khi bia ka van cah ka van thawng ka van thanh duhmi khi si. Kha tiang kha update van si seh law hmailei zong ka van chim ṭhan te lai maw tampi ka lawm. Siseh kan i lawm siapa te kan kan mission ṭuannak ah siseh The Grace Ministry hmailei kan cawlcang chinchin khawh nakhnga kut samh lei zong in thazaang sia cun chuah khawh zong a si ti kha van chim ka duh. Ya tu cu kan dihlak in kan live ah kan zoh tu zong kha van kan chuah tak hlah u law nak tein live na kan zoh bu in khan thlacamnak rak ngei u law a hlei in tuzan ah thlacam si duhmi cu kan Mercy ca khan si ko. October thla ah surgery tuah ding a si. Surgery tlamtling te an lim i a luruh zong lak hau ti loin hi surgery hi a donghnak a si khawhnak ding caah khan thlacam piak usih. A fanu nih a sunparnak ah a hman chinchin nak ding ca zongah thla kan campiak hna lai i tuzan i Pathian bia kan theihmi zong pumpak cio kan nunnak ah Bawipa nih bia kan ruahmi cungah lawmhnak bia chim hna usih law Bawipa a tak in ai nunpi mi nak rezia thiammi ka si rak ka bawm ko tiin kan dihlak in ka hin thla kan cam lai i ka hin sia Levi tu nih khan ka hin a kan donghter te lai mu. E si le kan dihlak in lawmhnak bia Pathian hmai chim hna usih law thla kan cam ṭi hna lai. Live a kan zohtu zong kha thla rak cam ve ding in Bawi Khrih min kan sawm hna. Thla cam ṭi hna usih. Amen. Hallelujah Bawipa na min thangṭhat Ya Bawipa ka Bawipa ka lawm Bawipa Hallelujah Tuzan ah hin na fanu Mercy hmangin Bawipa na dawtnak na ṭhatnak le na thluachuahnak a relzia thiammi nun Bawipa na kan neihter ṭhan caah tampi ka lawm. Bawipa a hmasa bik in na cungah kaa lawm ka Pathian sertu nangmah nih na kan ser caah minung ah ka cang. Hi vawlei le Bawipa khuaruahhar thil dawh taktak na sermi vialte cungah hin Bawipa kaa lawm tuk ee. Cun Bawipa ka Pathian hi tluk in misual kan si kan sual nu zongah fapa ngeihchun te vawlei cungah na rak thlah i misual mi vialte kan aiawh in thih dingah fapa ngeihchun te pek sin na kan dawt caah ka Pa ka Pathian Kanmah nih nunnak kan hmuhmi cung zongah hin ka Bawi Jesuh nunnak pek in kan aiawh in chiatserhnak in riangmang in vailam cungah thihnak kan aiawh in ingtuar in kan aiawh na thih nun pek in na kan dawt caah ka Bawi Jesuh na cungah ka i lawm. Culawng siloin Thiang Thlarau Pathian na cungah kaa lawm. Miṭhalo misual kan si nain na kan cawnpiak lam na kan hruai peng caah kai lawm. Bawipa tuzaan ah hin a hleice in lucung i sam caah kai lawmmi hmuh khawhnak mit na ka pek caah kaa lawm. Aw theih khawhnak hna na ka pek caah kaa lawm. Rimhnim khawhnak Bawipa thawchuah khawhnak hna na ka pek kai lawm. Lei le ka le dang na ka pek kai lawm. Kut le ke tlamtlinnak na ka pek kai lawm. Chungril vialte na ka pek caah kaa lawm. Zunpi zunpe khawhnak thluachuah na ka pek kaa lawm. Bawipa cun hi bantuk in TGM thluachuah na kan pek caah na kan pek caah kaa lawm. Online in biaruahṭi khawhnak thluachuah na kan pek caah kaa lawm. Kan naunu Mercy te he Bawipa biaruahṭi khawhnak thluachuah na kan pek caah kai lawm. An nunnak chung in na cawnpiakmi cung Bawipa a thar in na kan theihter ṭhan caah kaa lawm. Thluachuah zeidah a si timi thluachuahnak rel thiamnak nun na kan cawnpiak ṭhan caah kaa lawm. Minung tam tak nun sersiamtu dingah na hmang caah Bawipa na cungah kai lawm tuk. Zeizong vialte cungah kan sining cungah a thar in lawm bia chim zungzal mi nun ngei ding na kan duhsak piakmi cungah Bawipa kaa lawm. Cun Bawipa kan naunu Mercy zong a ra lai ding October thla i operation surgery tuah ding mi tlamtling te luru lak piak ṭhan hau ti lo ding in dam thlainak ding ca thluachuahnak run pe law na kut cak thawn ah langter law na sunparnak ca le Bawipa na ram kauhnak. rawl ding ca le na dawtmi na fale nun thlennak ding ca tu ah Bawipa cangter ṭhan ko tiah na fanu Mercy zong na min thiang thluachuah ka pek. Na duhnak cu vanram ah a tlin bantuk in hi na fanu Mercy Sui cungah Jesuh Khrih thawng ka Pathian na duhnak tlinter ko sawh tiah na min thiang thluachuah pe thla kan cam Pathian. Amen. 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 Thank you, Lord. Amen. Nifatin te an Yes, nunnak Lord. Bawipa thazaang der in Bawipa um caan paoh ah Thiang Thlarau Bawipa nang nih thazaang tha na pek peng nakhnga Bawipa nangmah nih kan umpi ka fanu ṭih hlah phang hlah hi vawlei hi nak ding hmunhma si lo Amen. van he na umnak ding hmunhma si tiin Bawipa na bia hi thazaang aa lak e Bawipa thlarau lei ah hmai an awh chin lengmang tu na fanu sin nakhnga ding caah Bawipa thla kan Yes. piak. Bawipa tuzaan ah Amen. Bawipa hi na fanu a tonmi thil in Bawipa hi ka mipi tampi kanmah zong Bawipa tel chin Bawipa thazaang tampi na kan pek i Bawipa nun tampi na kan cawnpiakmi cungah ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Amen. dam lio ah Bawipa damnak na kan pek ah nangmah Bawipa thangṭhat ding nun na kan cawnpiak. Bawipa kan nunnak ah Bawipa thil ṭhalo kan tonmi pakhat pahnih kha complain kai lengmang si loin thil tam tuah in thluachuah na kan pekmi vialte thluachuah rel ding hi Bawipa tuzaan ah nun na kan cawnpiak hawi. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Tuah kan zapi in online a kan zohtu he kanmah pathum tel chih in Bawipa kan nunnak ah Bawipa na thluachuah a rel zia a thiamtu kan sin nakhnga ding caah Bawipa nang nih lam kan hruai ko. Complain ngaimi si loin thinlung thlarau dihlak in Bawipa nangmah Bawipa an thangṭhattu lawmhnak bia chim thiamtu Bawipa kan sin nakhnga ding caah nangmah nih lam kan hruai ko. Tuzaan Bawipa nangmah nih Thluan a kan chuahpiak i a Bawipa lam na kan hruaimi cungah ka Pa kai lawm tuk hringhran. Tuzaan i kan tuah te hi nangmah sunparnak ding ca si ko seh. Lunglawmhnak vialte cu na Fapa Jesuh min in thla ka cam Pa Pathian. Amen. Thank you. Thank you. Amen. Life kan zohtu vialte Bawipa in chun an pe hna. Yes, Bawipa thluachuah pe chin seh. Thank you. Thank you.